beungéh di Bobi Golkar. Nyan berarti bukti masyarakat Aceh adalah cinta keu tanoh, cinta keu tanoh dia. Golkar ni kan, meu-BN tanyoe nunggu kai dua ping. Hanjeuet lewat. Ha, kai dua ping lé Bobi. Lé Bobi biak dua ping ulôn, keupeue jih? Dan dia BN gubernur. Abu Nawa, that gawat droe. Putra, geugalak Abu Nawa, parang bak jaroe. Peue nyang parah? Lôn jak bloe ubat batuk ubak droeneuh. Neupeugah, ubat nyang droeneuh mukat ubat batuk puléh batuk. Mana puléh? Ka lheueh neubi yah lôn. Lheueh neubi maté. Yah lôn ka maté. Kheun lé Abu Nawa, lôn mukat ubat batuk, ubé nyang kai pajoh, puléh batuk lôn. Hana, ka maté yah lôn. Geutanyong lé Abu Nawa, batuk mantong. Ikheun lé aneuk muda. Hai batuk hana lé kheun. Ui, hana lé, keuneuk batuk nyan kheun. Nyoe PO lewat P3K lé dua ureueng agam ka tinggai nyoe. Keunan jadi ya. Ha, PO lewat P3K, ka tinggai nyoe. Nyoe bacut ubé nyang man, ya. Ha, tapi lé tinggai, ya, rupanya na hikmah. Nah, ka mudah rezeki di inong nyan, dan kalau kejadian. Gara-gara agam beureuguek padé nyan, rupanya alhamdulillah jadi lah. Ha, dia meuseubab keu ureueng. Meuseubab keu ureueng. Dia pinah hati, rupanya berhenti rezeki keu peurumoh. Ka kena, kai cok lé toh nyoe. Ha, salah setia. Itu pun kadang-kadang. Ha. Nyan lagèe piti harum ni, kira kabeh kan. Ibu tengok aku. Ibu bi aku dia dah. Ibu tengok. Rupanya gah na, habéh-habéh ibu tengok. Baroesa ka muncul sila. Iwoe Medan muncul. Baru dia tu rupanya pipa keudeh beulah wan tadi. Nyan, bahkan ka disarankan lôn kalon bak media, yue peugah pipa utoh dia beulah wan. Ditarék keu rumah orang. Dia mana tu? Bèk kukalon lé utoh nyan. Sabab dia kukalon tinggal dia. Ha, bak media main tu dia apa? Mufoto je dulu, takut tinggal dia. Bajèe mak ngon yah, cok buet likot keureupôh lé. Likot kaméng buet. Keureupôh nyang buet bajèe nyan takot ingat nyan. Nyan keuh kaméng buet. Ustaz Abdul Samad, nyan Ustaz Abdul Samad? Nyan, mubalek buet. Di Banjaran. LC jak kuliah di Mesir, jak buet Mesir, nyan dicok doktor di Sudan. Jarang that. Itanyong lé ureueng bak mak geuh nyan almarhumah. Pakon jarang that aneuk droeneuh? Itanyong bak mak nyan. Macam udép. Pakon aneuk droeneuh jarang that malém that? Geuseuôt lé mak Ustaz Abdul Samad, lôn doa keu aneuk droeneuh. Lheueh sumbayang, lôn kirém Fatihah sabe keu aneuk. Nyan. Maka aneuk carông. Nyan ureueng chik inong takalon lom. Watèe manyak tanyoe ka jeuet tapeugah haba, dipo saboh cicém, idong cicém batèe keu tanyoe. Tatanyong bak mak ateueh, hana bosan-bosan geujaweueb, "Mak, nyan peue cicém, Mak?" "Cicém batèe." Tatanyong lom tataseut, "Peue cicém, Mak, ya?" "Cicém batèe." Tatanyong lom, "Peue cicém, Mak?" "Cicém batèe." Nyan cit manyak nyan. Ka tuha nyan, ia bakong ka meulio-lio, ia jok di tong luwa. Dia meulio. Neuk, peue cicém neuk nyan, peue leumbut lé. Cicém batèe. Peue cicém neuk nyan, cicém batèe. Geutanyong lom tataseut, peue cicém neuk nyan, cicém batèe, teubuka lom. Ya, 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 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minin bi anna lahum minallahi fadlan kabira. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا وسلامة في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، وخليفة في أولادنا، وخليفة في بلادنا، وطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم، ولا يستطيعون مضي ولا المجيء إلينا. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك، فافتح قلوبهم وسمعهم واهدهم إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, para pengunjung dakwah yang dimuliakan Allah. Di awal pertemuan, hana narit dan hana tutoe yang paling indah yang terukir lewat bibir yang basah, selain ucapan puja serta syukur dan puja kepada Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam yang sangat mulia raya nyoe oleh Allah mantong bri keuseumpatan, keumampuan serta keukuatan keupada geutanyoe banmandum, sehingga ka mampu tanyoe hadiri sebuah acara dakwah dalam rangka geutanyoe peringati atawa geutanyoe peurayeuk saboh acara dakwah uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam ma'assalam senantiasa geutanyoe lakée serta geutanyoe gadée selalu geucurahkan oleh Allah rahmat dan sejahtera dalam lumo Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad, di mana dengan ka neupeulahé-Nya Rasulullah di ateueh peurmukaan donya nyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka neuubah cara seumiké geutanyoe umat nyang ka neuba geutanyoe oleh Rasulullah dari suatu alam yang penuh kemaksiatan serta cengkraman jahiliyah kepada saboh alam yang penuh peradaban serta berakhlakul karimah. Beliau merupakan moto, semboyan dan slogan yang cinta kasih sayang terhadap umat, yang cinta kasih sayang terhadap fakir miskin, sekaligus cinta dan kasih sayang terhadap yatim piatu. Berikut daripada nyan rahmat serta sejahtera sigoe teuk senantiasa tanyoe lakée kepada Allah pula geucurahkan rahmat serta sejahtera dalam lumo keluarga beliau, dalam lumo seluruh para sahabat, dalam lumo tabi'ut tabi'in, dalam lumo seluruh para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atawa ulama mutaakhirin. Dalam kata lain, baik ulama salaf atawa ulama khalaf, serta seluruh para alim ulama yang muktabar dalam mazhab selaku penyambung lidah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan firman-Nya Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Berikut daripada nyan kata-kata ketakziman wa ikraman daripada ulôn tuan. Pertama sekali, yang peumulia Teungku Geuchik selaku Rais Am Gampông nyang diikuti jih deungon rakyat dumna, juga yang peumulia kepada Teungku Imum Meunasah, juga yang muliakan kepada tuha peuet, tuha lapan, jeuneurok rumbang-rumbang di teungoh kira, juga yang muliakan kepada Bapak Sekdes nyang hana wéh-wéh teumulia di meja, juga yang muliakan kepada Teungku Imum Mukim yang hakim dan bijaksana, juga saya muliakan kepada Ketua Pemuda, pemuda dan pemudi yang na di desa yang sangat mulia raya nyoe, di mana para pemuda merupakan harapan bangsa dan harapan agama. Dengan na para pemuda, dengan berkat kesatuan dan kesatuan pemuda yang na di desa nyoe, sehingga acara bak malam nyoe ka terlaksana. Tanpa ada persatuan dan kesatuan, kalau tidak ada didasari oleh kekompakan, lahé kekompakan dalam gampông, sehingga terwujudnya persatuan. Dengan na persatuan dan kekompakan, maka acara bak malam nyoe yang geutanyoe idam-idamkan, yang tanyoe peringati, sudah terlaksana. Pemuda dalam gampông nyoe beutôi-beutôi pemuda lagée neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Ad-dinu biyadil fata." Agama neupeugah lé Nabi di tangan para pemuda. Salah satu jrohnya agama, gètnya agama tergantung kepada baiknya para pemuda. Pemuda lam gampông nyoe kon pemuda uroe. Asoe bèe syong, ie payah brôk. Mudah-mudahan pemuda dalam gampông nyoe beutôi-beutôi pemuda yang lagée neuharab oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga yang saya muliakan kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe, gurée-gurée ulôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mereka itu semuanya adalah juru penyelamat yang telah menyelamatkan geutanyoe umat untuk mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Juga yang saya muliakan kepada Teungku Protokol yang ka meuprotokoli ulôn tuan bak malam yang sangat mulia raya nyoe. Alhamdulillah, mak meutuwah. Dengan izin Allah, ulôn tuan ka hadir siat-siat di pentas nyoe, yaitu di Desa Meulasah Ulu. Desa Meulasah Ulu. Jadi, nyoe kali pertama lôn hadir di Desa Meulasah Ulu. Nyoe gampông tanyoe mak, lagak nan. Adak lagak-lagak nan gampông laén, kon gampông tanyoe peue. Nyoe Desa Ulu. Tanyoe adak Burang Kapu, tanoh ie. Droe teuh teumpat rhot pusat tanyoe, itulah yang paling baik bagi geutanyoe. Sabab neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Hubbul watan minal iman." Cinta tanoh ie siteungoh daripada iman. Nyoe hana aneh na desa droe nyoe. Na daerah-daerah lôn jak dakwah aneh-aneh that nan gampông. Lagée pat di Lam Tamot, Wai Bui, nan teupeu nan gampông mak. Ulôn peugah meunan teupeu. Nan gampông jih mak Desa Lam Kubu. Lôn ka lheueh jak dakwah Lam Kubu, Lam Kubu. Nyang keujeuet kamoe mubalek lam Lam Kubu jak dakwah. Troh kamoe keunan payah wéh malaikat Mungkar Nakir. Lam Kubu. Nyan di Banda Aceh, rab troh kota Banda Aceh, na saboh desa. Nan teupeu nan desa, Desa Reuleuh. Lôn geutelepon bak watée nyan lé Pak Geuchik Desa Reuleuh. Keubeutulan hana jadwal bak watée nyan, geukheun lé gobnyan. Teungku, pat droeneuh di Aceh Pidie? Nyoe soe droeneuh? Kamoe Geuchik Reuleuh. Lôn ka tahu, lam até lôn Geuchik ka Reuleuh, pulo rakyat. Kheun gobnyan lom geutamah lom, "Hai Teungku, ngiring kamoe na Teungku Imum, Teungku Imum Reuleuh." Dan di samping kamoe nyoe pat ureueng tuha, ureueng tuha Reuleuh dulu. Ketua pemuda, pi ketua pemuda Reuleuh. Lam até lôn na meudeh keunan daya dakwah. Nyan daya dakwah bak teumpat hana Reuleuh, hana guna daya dakwah. Nyang lagak daya dakwah jih bak teumpat Reuleuh. Nyan na gampông lom dipat di Meulaboh. Di Aceh Barat, nan gampông nyan Ujong Fatihah. Desa Ujong Fatihah. Lôn watée troh keunan, troh Ujong Fatihah, meubayang lôn Ujong Fatihah, peue mak Ujong Fatihah? Waladhdallin. Troh gampông nyan tinggai kheun amin mantong. Nyan waladhdallin. Maka, mak, apapun ceritanya, tanoh ie gampông tanyoe nyang paleng lagak. Maka kheun Nabi, "Hubbul watan minal iman," cinta tanoh ie sebahagian daripada, nah, hana galak, hana cinta keu tanoh droe teuh, keu tanoh ie keunan droe-droe teuh, nyan berarti geutanyoe hana sempurna iman. Neukalon tanyoe ureueng Aceh bukti cinta keu tanoh ie, baroesa mantong. Isu pulo imucok lé gob ka gabuk lé. Berarti buké ureueng Aceh nyoe pindah keu tanoh ié kan nyoe mak. Nah, pulo ka gadôh lé gob, ya tanyoe ureueng Aceh nyoe. Hana lheueh lé nyoe tamyak demo awak Medan. Nah, beungéh di Bobby Golkar. Nyan berarti bukti masyarakat Aceh adalah cinta keu tanoh, cinta keu tanoh ié. Mak meutuwah ureueng syik lôn nyang berbahagia. Ilôn malée mak ngon droeneuh malam nyoe. Karena lôn kalon droeneuh ramé-ramé neubi ateueh lôn malam nyoe. Na mata meuribée jinoe neubi ateueh lôn, lôn sidroe kubi ateueh droeneuh. Maka ngieng bak lôn tuan malam nyoe untuk tameuibi di adua droe mak. Jeuet? Jeuet, tuan jeuet, maya hék ka gob bak mimbar. Mak meutuwah ureueng syik lôn nyang berbahagia. Dakwah nyang tapeugét dalam gampông, dakwah nyoe kon untuk mubah ureueng. Ngon dakwah hana mubah ureueng. Keupeue cit tapeugét dakwah nyoe? Tapeugét dakwah nyoe nyoe, ka han mubah ureueng, hideh akai ureueng lam gampông, akai thot han tamah padé, ka alhamdulillah. Ureueng mantong akai thot hana meutamah brôk akai, nyan alhamdulillah. Dan kamoe para mubalek, teungku-teungku dakwah, kon tugaih peuubah ureueng. Nyang peuubah ureueng adalah Allah Taala. Dum na cit rumpok kamoe jak dakwah tiep malam, mak meutuwah. Nyak mé ayat, nyak mé hadis. Kon untuk peuubah ureueng. Soe cit peuubah ureueng? Adalah Allah. Bagi geutanyoe manusia, han ék taubah manusia nyoe nyang hana neuubah lé Allah. Sudah terjadi lewat sejarah. Abu Thalib keunan gurée. Nabi Abu Thalib. Nabi sampai droeneuh. Soe Nabi keu Abu Thalib? Paman. Sehingga Rasulullah geurayu, geubujuk rayu paman Abu Thalib supaya Abu Thalib beriman. Sehingga bak watée nyan Rasulullah ka susah. Karena Abu Thalib watée geurayu, Abu Thalib bak watée nyan tujuan Nabi untuk beriman. Pakon? Karena pengorbanan Abu Thalib menyumbangkan harta dan tenaga bahwa Rasulullah hanjeuet tupée, meubuleue siôn hanjeuet durôh, payah lingkeue manyét lôn lé kheun Abu Thalib. Sehingga seudeh Rasulullah, Abu Thalib nyoe tujuan Nabi untuk beriman. Treun ayat bak watée nyan bak Allah, "Ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Hai Muhammad, gata nyoe han ék tabi peutunyok ureueng-ureueng nyang gata cinta, hai Muhammad. Gata pingin Abu Thalib beriman. Lôn teupeue neukheun lé Allah. Tapi beutateupeue Muhammad, tugas gata memberi petunjuk. Walakinnallaha yahdi man yasha. Tetapi Allah lah yang memberi petunjuk orang-orang yang berkehendak oleh Allah. Allah yang bri peutunyok. Mak, Abu Nawa. Nabi Abu Nawa? Saboh Nabi. Abu Nawa pernah bak siuroe geumukat ubat batuk. Geumukat ubat batuk. Abu Nawa kon dipreh-preh ureueng. Kon dipreh ureueng. Hebat ureueng. Ureueng meuileumèe Abu Nawa. Makai lé that. Bak siuroe Abu Nawa geumukat ubat batuk, kheun Abu Nawa, "Nyoe ubat batuk." Ikalon lé sidroe aneuk muda, Abu Nawa teungoh mukat ubat batuk, keubeutulan aneuk muda nyan ureueng syik jih, yah jih dalam keuadaan sakét batuk. Dikalon Abu Nawa mukat ubat batuk, dipeurab aneuk muda nyan Abu Nawa. Abu Nawa peugah, "Lôn mukat ubat batuk," kheun Abu Nawa. "Puléh batuk ka puléh ubat droeneuh." "Lôn tugaih mukat ubat," kheun Abu Nawa. "Nyang peupuléh batuk keu lôn, yaitu Allah. Tanyoe ta-useuha. Tapi ubé nyang kai pajoh, ubat batuk lôn puléh." Cok aneuk muda nyan, bloe ubat batuk bak Abu Nawa, puwoe. Ibi liah deungon batuk. Lheueh jibi ubat Abu Nawa, ubat batuk, rupanya ka puléh batuk, maté ia. Maté ia aneuk muda. Meubeungèh teuh Abu Nawa. Di aneuk muda beungèh Abu Nawa. Icok parang keuneuk jak eksekusi Abu Nawa. Keuneuk jak poh, jak poh daku Abu Nawa. Ijak u rumoh Abu Nawa. Tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Anda di luar, saya di dalam." "Abu Nawa, that gawat droeneuh." "Peue teuma?" Geukheun Abu Nawa, "Parang bak jaroe." "Peue nyang parang?" "Lôn jak bloe ubat batuk bak droeneuh. Neupeugah, ubat nyang droeneuh mukat ubat batuk, puléh batuk. Mana puléh? Ka lheueh lôn bi keu yah lôn. Lheueh lôn bi maté. Yah lôn ka maté." Kheun lé Abu Nawa, "Lôn mukat ubat batuk, ubé nyang kai pajoh, puléh batuk lôn." "Hana, ka maté yah lôn." Geutanyong lé Abu Nama, "Batuk mantong?" Ikheun lé aneuk muda, "Ka maté, pane na batuk mantong." Lôn peugah ilôn ubak batuk, peugah Abu Nama. Masalah maté nyan huköm Allah. Huköm Allah. Geutanyong lé Abu Nama, "Batuk mantong?" Hai batuk mana lé tu? Ureueng hana lé, pane batuk nyan? Kheun Abu Nama. Lôn peugah ubat batuk. Masalah maté nyan urusan Allah. Urusan Allah. Maka mak, tugas pendakwah bukan untuk ubah-ubah ureueng. Nyang peuubah ureueng Allah. Tanyoe hana beuakai mantong, akai-akai tu. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Meunyoe mubah, ya sekali lagi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka mak malam nyoe kehadiran lôn tuan dikeue droe. Pertemuan tanyoe malam nyoe talakée doa bak Allah, beumeunjadi pertemuan rahmat, beuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ibarat ujeuen beujeuet lah keu payong, ibarat malam beujeuet keu ija seulimut, bahagia uroe bahagia malam, yakni bahagia dunia dan akhirat. Mak meutuwah, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Geutanyoe malam nyoe nawaitu tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Niet tanyoe malam nyoe, niet droe nyoe, niet mubalek untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe nyan nawaitu teuh, meunyoe nyan niet, langkah demi langkah tajak keunoe meunasah, dicatat lé para malaikat, dan singoh uroe akhirat akan meurumpok syafaat bak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuh segala perbuatan yang dia lakukan, modal yang pertama sekali niat beutôi. Niet beutôi. Maka kheun Nabi lam saboh hadis, "Innamal a'malu binniyat." Hanya saja baru sah buet, peugah Nabi, tergantung pada niat. Seumayang mantong meunyoe hana paih niet, han sah seumayang, niet beutôi. Mak, sidroe aneuk muda meurumpok ngon sidroe ulama. Ulama muda nyan woe Arab. Nyan kalon ureueng hana beutôi nyan. Sidroe ulama nyan woe di Amerika. Meurumpok tu ulama nyan ngon muda. Geutanyong lé ulama nyan, "Pane kawoe ka?" "Woe Arab," kheun muda nyan. Peue na meurumpok gawat hai teungku. Di Arab ho nyang kujak meurumpok lonte. Kheun muda nyan. Ho nyang kujak, hai teungku hai, teungku Arab bri lonte meurumpok. Rata sagoe, rata sagoe kuwét, rata agam lonte meurumpok. Uma buat that ka lé ulama nyan. U Arab kajak meulonte meurumpok. Tapi hana ureueng nyang lagèe kah tu. Nyoe meurumpok lonte kah. Ilôn u Amerika kujak keu ulama. Ho nyang kujak meuseujid meurumpok. Trok di Amerika, ho nyang kujak meuseujid meurumpok, ho nyang kujak ureueng Islam meurumpok. Gawat that lagoe, mungken kah peue gani kajak. Rupanya niet jih cit nyang meurumpok ngon, maka teupeudeh di Allah, u Arab jak meulonte meurumpok. Karena niet meurumpok meulonte. Di ulama bunoe, niet jak kalon meuseujid, jak kalon pat na meurumpok ureueng Islam. Dum na ka ureueng Islam ka itamong di Amerika, itamong Islam. Rupanya karena nyan niet sehingga meurumpok ngon ureueng Islam. Maka niat beutôi. Maka niet tanyoe untuk taperingati lahé Nabi, nyak meurumpok syafaat singoh bak Rasulullah singoh uroe kiamat. Maka mak keunan khauri mulod, nan khauri mulod noh. Nah, khauri mulod, neupéh alat, teubiet uroe pungo ulèe, boh batèe meujungka-jungka. Nyan bandum mak hana rugoe. Singoh uroe kiamat, neubalah lé Rasulullah bak ulèe titi neubalah. Nah, soe balah? Nabi, yaitu memberikan syafaat. Keunan lé keu lé awak zikir mulod. Rukoh iteubiet bak kaum bumi, bak neupéh capi alat idaman. Mulai keu lé awak zikir mulod. Rukoh nyang teubiet bak kaum umi, bak neupéh capi alat hidangan. Ruoh-ruoh nyang singoh geugantoe oleh Rabbi, bak ulèe titi sinan neubalah. Ruoh-ruoh nyang singoh geugantoe oleh Rabbi, bak ulèe titi sinan neubalah. Singoh bak ulèe titi neubalah oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, oh, ka maté. Ha. Na seunang droeneuh jeuet keu umat Nabi Muhammad? Galak jeuet keu umat Nabi Muhammad? Beutôi. Peue sabab galak? Karena umat Nabi Muhammad umat nyang paling göt. Umat Nabi Muhammad umat nyang terbaik. Tanyoe umat nyang paling göt, neupeulahé lé Allah di ateueh peurmukaan donya nyoe. Tanyoe nyang göt, mak. Soe peugah göt? Bèk peugah göt, ureueng bumèe umat nyoe. Soe peugah göt nyoe? Soe peugah? Droe geuh Allah langsung geupeugah tanyoe umat Muhammad umat nyang terbaik. Maka geukheun lé Allah lam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Adalah kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan bagi manusia. Tanyoe umat nyang paling göt. Maka tanyoe wajéb bersyukur kepada Allah. Allah ka neupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe soe nyang seumayang jih? Umat Muhammad, umat Muhammad. Soe nyang puasa jih? Umat Muhammad. Soe nyang khauri mulod jih? Umat Muhammad, umat Muhammad. Soe nyang meu'en chip jih? Nyan pih umat Muhammad. Sabab hana umat laén Nabi geuneuk. Maka tanyoe udép lam donya, bèk tapeumalèe Nabi. Ka tameuaku droe teuh umat Muhammad. Walaupun Nabi hana geuakui, tanyoe ka tameuaku droe teuh umat Muhammad. Bèk tapeubuet tanyoe nyang jeuet keu malèe Nabi singoh uroe kiamat. Nah, geukheun lé Allah, "Muhammad, ipat umat gata, ipat meulasah bulu. Kalon siat umat gata, Muhammad, teuh nyang meuzikir jih, nyang khauri mulod jih, nyang geusuek ulèe aneuk yatim malam dakwah nyan jih. Umat gata, Muhammad." Bangga Nabi peue hana? Seunang Nabi peue hana? Seunang Rasulullah. Nyan nyang peudeuh lagèe nyan. Até peudeuh nyang rhot nanti saboh-saboh. Umat gata Muhammad teuh nyang goyang-goyang bak TikTok jih. Nyang kucek-kucek bak TikTok jih umat gata. Ha, malèe Nabi mak dua. Ha, takalon uroe nyoe umat Muhammad weueh teuh. Sayang teuh umat Muhammad daleh bak kafe lom uroe malam. Nyang gawat, kon ureueng agam mantong bak kafe. Aneuk-aneuk dara takalon lewat poh 12 teungku. Teugeurang-geurang, teugeurang-geurang, teugeurang deku. Bak kafe. Jameun di Aceh takalon, lheueh meugreb han jiteubiet lé aneuk inong, han jeuet meuawai lé. Nyoe jih teungku bak kafe. Aneuk agam saboh ronde di aneuk inong lôn woe dakwah poh 1 malam, naudzubillah min dzalik. Kamoe woe laptop saboh-saboh. Sabab tanyoe kana HP teungku dua macam. Ah, cok HP, peuék-peuék beutôi. Dak malam han deungoe keu nyan, ya. Cok HP peuék, ya, peuék, peuék, peuék. Cok HP dah peuék. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan peuék lé lom, peuék, peuék lé lom. Nyan na komen, komen lé. Nah, pulang tanyoe keu bang Batam kawin kadang na foto pre-wedding. Nah, hai na nyang peukiek-peukiek punggong tu di bak ié tu muka. Nah, nyang foto-foto kan. Ladôm na mang tuah rubah dia. Nyoe ka mulai dakwah. Dah, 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 dah. Ladôm na nunggu até golom nikah. Nyan nikah golom. Keu na ipeugah lé syedara kan? Ha, lé syedara. Sabab sigohlom kawin, nyan bang bunoe-bunoe. Bang. Nanti meudeungoe keudeh. Adikku sayang. Nanti lah aneuk dua boh keu adik meulayan. Nah, tu keudeh ya foto pre-wedding. Lôn tanyong bak droeneuh, golom nikah na haleue? Na haleue jak-jak meunan saboh honda saboh moto? Na haleue? Na haleue. Pulom teungku watèe foto pre-wedding, si agam jaroe nibak keuneupot inong. Ideh teungku. Abak iya rot gaya peubiet mueng na meunan. Foto. Nah, nunggu. Peuék bak Facebook. Kong teulat watèe foto nunggu hana kalon na buang nyang likot. Karunya peuék bak Facebook. Ini sisa kemarin. Ikomen lé ngon. Lagak, lagak, tapi kah dibuang nyang likot. Nah, dibuang. Nah, tolong. Nyang laén tolong nunggu. Tunangan lom. Tunangan, sudah halalkah suami istri untuk berpegangan tangan? Meumat-mat jaroe, na haleue kah? Gohlom tamumat jaroe ureueng malém, gohlom geujok lé yah inong nyan, aneuk inong nyan bak tanyoe na haleue kah? Lôn tanyong gohlom na haleue. Inoe nyang teungku-teungku peugah peulamén peunoh. Keubeutulan, foto lom. Nah, dong lom, belom dong calon-calon mak tuan. Jadi tuan nyan dia pih ka dikhem-khem dari pang bau. Sangka jadi dah nyan tayong. Aneuk depan ceramah balik dah. Trok keunan mak tuan yang berbahagia, pusok cincin foto lom. Mat jaroe si inong di buaga, pusok cincin. Sudah halal belum? Gohlom le. Nyoe keuneuk peugah. Nyan bak-bak, nyang jak bak warong bak kafe lom watèe malam takalon, sayang rukok. Nyan hana meuri rukok warong. Bukan, ada aneuk agam hana meuri. Dia jak gampông peugah deh, peuet, jak tajak bak kafe jak peuet. Rukok deh ka maté-maté. Duek keudeh keu sidroe, keunoe keu sidroe. Main-main game keudroe. Hana meuri. Tapi awak baru meuri, jak awak. Nyan baru peugah bang, hana peugah bang tu. Nyan tu mulai sumot sampai bunoe. Nyan iwoe bak peurumoh, ureueng agam woe u rumoh, lheueh suboh. Gée peutidi rumoh. Lheueh suboh baru trok lakoe, soe trok pintoe. Inong geuh muma. Eh, gisa di ureueng agam nyan. Sayang inong tidur di lam tika, sayang. Hebat. Nyoe keujadian nunggu nyoe. Wah. Nyan dia kata, "Eh, Muhammad, umat gata." Eh, dia kata, "Umat gata." Nyang watèe woe suboh dikatakan cerita seumayang, hana cerita Allah yang berbahagia. Maka geutanyoe talakukan perbuatan inoe donya, buet nyang jeuet keu seunang na, nyang jeuet keu bangga Nabi, nyang jeuet keu seunang Nabi. Sabab tanyoe umat Muhammad, umat nyang paleng göt. Bèk takheun tanyoe umat Muhammad, nabi-nabi nyang awai, gohlom lahé, geutanyoe umat Muhammad. Geulakèe droe beujeuet umat Muhammad. Nyan nabi nyoe. Keunan lam seujarah, Nabi Musa pernah geutawar droe, geulakèe droe beujeuet umat Muhammad. Nabi Nuh pernah geulakèe droe beujeuet umat Muhammad. Nabi Ilyas pernah geulakèe droe geumeudoa beujeuet umat Nabi Muhammad. Nah, lam seujarah ma, Nabi Ilyas geumeudoa saboh doa. Kiban doa Nabi Ilyas, "Allahumma ij'alni min ummati Muhammad, wa yaghfir lahum warhamhum." Ya Allah, neubeujeuet lôn beujeuet keu umat Muhammad. Toh umat Muhammad, wa yaghfir lahum, nyang ka neupeuamphon dosa, ya Allah, bagi mereka itu umat Muhammad. Warhamhum, nyang ka neubri rahmat bagi mereka itu umat Muhammad. Nyan geulakèe doa lé Nabi Ilyas. Ubu Ilyas buleuen. Kan dia sama abang Ilyas. Nah, bahkan geuteupeue lé Nabi Ilyas, umat Muhammad umat nyang göt. Sehingga geudeungoe doa nyang geupeugah Nabi watèe geulewat ngon para sahabat saboh gunong, saboh bukét. Geudeungoe teungku lam saboh peupeurangan lé Nabi. Ya, suara nyan geukheun bak sahabat, "Hai sahabat lôn, ya seutôt ya, pat su watèe nyan." Nyan doa nyan pat su. Beudôh sahabat geuék ateueh gunong, geukalon saboh teumpat nyang datar, rupanya sidroe ureueng tuha, tuha that-that. Bak babah ureueng tuha nyan, iteubiet doa nyan. Geutanyong lé sahabat, "Soe droeneuh?" Dak basa tanyoe, "What is your name?" "Soe droeneuh?" "My name is," nan lôn Nabi Ilyas. Nah, rupanya Nabi Ilyas geulakèe droe beujeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad. Nah, jangan lebih. Maka alhamdulillah, Allah ka neupiléh geutanyoe menjadi umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ma, umat nyang awai tamong Ha, nyang awai tamong syeuruga. Hanjeuet umat laén, nyang malée tamong syeuruga. Ha, na galak syeuruga? Bèk hai na galak, kadang galak nuraka. Soe galak syeuruga ngon nuraka? Galak syeuruga. Syeuruga padum boh? Padum boh? Lapan. Nuraka? Tujoh. Syeuruga lapan, nuraka tujoh. Piléh rakan beuh teugalak gata. Syeuruga lapan nyang peubuet surô, nuraka tujoh nyang peubuet desya. Syeuruga lapan, lapan boh syeuruga. Entah padum teuh na syeuruga. Nyang phôn Syahrini. Dan juga nyang phôn Jannatul Ma'wa. Nyang keudua, Shah Rukh Khan. Jannatul Ada ni, nyan lah, nyan lah. Jannatul Firdaus, nyan na syurga. Lagak that mak syurga. Na tu'oh lé syurga? Na tu'oh? Ilôn pitamong. Hana pitamong nyoe. Nyoe dia mau tajak lé, nyoe mau tajak lé. Ya udah. Nyoe mau tajak, nyoe menuju kematian. Tanyoe tajak akan menuju kematian. Di hadapan tanyoe dua macam. Syurga ngon nuraka. Syurga ngon nuraka. Bak lampu merah lagi, lampu hijau ngon lampu merah. Ha, lampu hijau ngon lampu merah. Nyan dua boh. Lampu hijau ngon lampu merah. Maka syurga ngon nuraka. Maka syurga mak lagak that-that. Boh kayèe lam syurga, syurga ukeue watèe boh miyueb. Meunyoe donya boh kayèe, ukeue miyueb boh watèe. Nyan lé. Lagèe bak u neukalon. Peue boh watèe, peue boh miyueb, peue boh watèe, peue miyueb. Boh watèe. Ulôn nyang lambông that bak u nyan. Meuheuet peumuda di lidah. Ulôn ureueng inong teungoh hamil, ka meuheuet keuh, keu bak lakoe bang, nyan u bloh lom. Meuheuet that lincah u bloh. Bak ureueng inong teungoh meumè-mè macam meuheuet jih. Lincah u bloh, tilok cupang teuladok. Putih keu peuleumah. Beudôh lakoe teungoh malam, po lhèe malam meuheuet bang. Beudôh tanyoe dayah ék. Hana jikheun bagi, luweue lôn na ék bang. Nah, peue na luweue dalam ni, bukan. Taék demi istri yang tercinta. Roh ék jauh teungku, buat bau ka tinggai di ateueh. Boleh mana? Cocok lah. Nyan muhek, badan-badan tu bèe tupèe. Cong nyoe nampak bang bèe tupèe. Oh, geucong tu kecil lah, oh, geutroh na bang bèe tupèe. Tapi lam syurga, ukeue watèe boh miyueb. Syurga ngon nuraka mak hana tho. Yo, adak meutuah manga. Itu dan jam 8. Dia dah berdoa malam nyoe, "Ya Allah, lagèe nyoe neupeusapat kamoe meupeurayeuk uroe lahé Rasulullah, singoh kamoe u akhirat neupeusapat kamoe lam syurga." Nyan nan jam 8, lam saboh rumoh nan jam 8. Yah lam syurga, aneuk lam nuraka. Kiban baru. Lakoe lam syurga, peurumoh lam nuraka. Peurumoh lam syurga, lakoe lam nuraka. Nan jam 8. Meunyoe toe-toe syurga ngon nuraka, pi mangat tu? Meuteumé mangat, buka di jendela, ada jemut di dia. Kiban inan. Kata nyang, itu di awak nuraka, peue kiban, peue peurikun ka tutong beutôi. Takheun bak ulèe juga, ha, nyoe hom boh apui keunoe saboh. Nyang meunyoe toe tu, jiôh syurga ngon nuraka. Maka umat Muhammad, umat nyang awai tamong syurga. Nyan lam syurga na peuet boh krueng bak Nabi. Peuet boh krueng. Peuet boh krueng. Nyan kalau na saban ngon krueng droeneuh mila. Peutama lam syurga geupeugah lé Nabi na ié krueng susu. Krueng susu. Ini ingat deh. Krueng susu. Nyang meuseu dayong krueng dayong beuji susu. Lagu lam susu bukan kan? Ha, dayong dia mulut lagi, dia gemok susu lam krueng. Nyang keudua na ié krueng madu. Ié madu. Meuseu ié krueng dayong ié madu. Lagu lam madu buka simpang laut. Ha, ya, gemok lam tu. Nyang keulhèe na ié krueng arak. Nyang keujeuet ureueng han geubi mabök nyan donya. Ié krueng arak han teumé jép arak lam syurga. Arak lam syurga han mabök, maken tajép maken mangat. Tapi arak donya, dia tajép mabök. Mata lôn sôk lam peuet jôh leumo bintang. Mabök han dipeudong, la arak tu, la berkuah han dipeudong, han dipeudong. Nyan na ié krueng tawar, ié krueng tawar. Tapi mangat that ié krueng. Peuet boh krueng na geulai Nabi dalam syurga. Maka umat Muhammad nyang awai. Meuseu umat laén dak tamong syurga, oi. Piôh lé, teupeu umat dah. Umat Nabi Musa, Assalamualaikum. Kamoe umat Muhammad. Tengok lé tu. Ya. Umat Muhammad, umat nyang awai hisab di uroe kiamat. Awai hisab. Nan teupeu hisab. Kira, kira jumlah. Peue jumlah? Peue nyang tapeubuet? Amal ibadah nyang talakukan di donya geujumlah mandum. Meunan cit maksiat dosa nyang tapeubuet geujumlah di uroe akhirat geuhisab. Nyan awai Muhammad. Lihat umat Muhammad nyang awai meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Nah, bak ulèe titi keu bantu nyoe. Maulana, ya Maulana, Maulana, ya Maulana, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, di sinan neupreh, wahai Muhammad, neubri syafaat. Kemudian hari meunyoe han neupreh, Wahai Muhammad, neulambai mantong deungon jaroe Maulana, ya Maulana, Maulana, ya Maulana. Nabi nyang laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak kamoe, nafsi, nafsi, nyang na sayang nibak watée nyan, janjongan alam. Muhammad Nabi nyang na sayang nibak watée nyan, janjongan alam. Muhammad Nabi. Ha, nyoe bak lagu bagaimana ucok pilih. Jadi Nabi Muhammad lah nyang tulông geutanyoe uroe kiamat. Soe tulông ilée geubri syafaat geutanyoe umat droe, yaitu umat Nabi Muhammad. Maka mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Maka inti tanyoe tapeurayeuk uroe Nabi. Yang pertama untuk mensyukuri nikmat. Itu nikmat paling rayeuk, tadeungoe-deungoe gurée-gurée peugah nikmat iman dan nikmat Islam. Beutôi hana geutanyoe munafi, hana tanyoe bugé, tapi na hana saboh nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman dan nikmat Islam. Nyang hana teulintas di até tanyoe. Peue nikmat? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad dan geupiléh tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Hai, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, tanyoe meuiman? Ha, ni jaweueb bak ngieng-ngieng gob. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, tatu'oh Islam? Meunyoe meunan tatu'oh tanyan ngon wab lahé Nabi Muhammad mak. Ya, maka nikmat paling laén, nikmat wab lahé Nabi Muhammad. Maka wajéb tasyukur mak. Contoh nikmat wajéb syukur. Yang pertama, nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Yang kedua, nikmat iman. Nyoe tasyukur mak. Kan, geutanyoe ka rôh lam Islam, ka rôh lam ureuëng iman. Adak makanan tanyoe beda mak ngon makanan ureuëng hana meuiman, makanan kafé. Lôn kalon Medan pasar Minggu tu, sa troh makanan ureuëng Islam watée nyan, lagak lé leumo, manok, iték. Itamong teuk makanan awak jih tu, uleue, cambuk, bui tu. Imé na, ya Allah, lôn teubayang, untông ya Allah, lôn neubri rôh lam Islam. Untông lôn neubri rôh lam ureuëng meuiman. Andai kata hana rôh tanyoe lam Islam, jih ka tujoh mak, jih makanan lé. Maka tanyoe alhamdulillah Allah lahé tanyoe lam keadaan Islam dan tanyoe lam keadaan meuiman. Nyan nikmat iman. Nyang keudua, tanyoe wajéb tasyukur mak nikmat sehat. Na seunang geubri sehat? Na seunang? Na yo sakét? Bék takheun sakét dulu. Geutanyoe éh beukureueng fisik mantong rumoh, geutanyoe ka gawat. Bék takheun nyan mak, éh 50 watée nyoe igoe hana paih lé. 50 watée nyoe teungku beureukat manual na igoe, inoe ka matic. Na lé igoe lagée moto ka matic. Peurumoh dan meukawen beureukat lagak na igoe manual. Utanyoe 50 watée bandua ka matic. Takheun gata ka matic goe. Idroeneuh pih matic. Ka lé igoe. Ka lé igoe. Até peukhém tanyoe tantang peue kamoe kah peue kafé. Kiana di ti usi tu. Hanjeuet pajoh lé teupeu. Agak-agak até tapajoh, siteungoh jeuem sikrek agak-agak. Jangan ceh lé tu tamong-mong-mong. Tapeuduek bak rukon memang agak-agak lagi, tapeuduek bak rukon, ratus pun lampu. Nyan ka, nyan éh mantong mak buah ruai. Pulang sakét nyang ka brat, nyang ka brat-brat teungku. Leubeh-leubeh peunyakét teungku hana dong peugah lé. Kai seurang peunyakét. Pulang tajak rumoh sakét meulayu. Cit ka deuh rumoh sakét. Lagée tanyoe mé honda bak bengke, phon klot hana pat. Rupanya trok bak bengke peugah sampai rumoh sakét. Tanyoe tajak rumoh sakét, buka deuh peunyakét dong, ikheun lé dokto, nyoe sa. Tapeuriksa meuseue tanyoe kan, bacut teungku, seusak nafah. Rupanya ipeugah, nyoe droeneuh ka komplikasi peunyakét. Jantong pina. Dan lagi ieng droeneuh na meuté meugan. Meukiban cara bèk neuwoe lé keupeue. Segera payah operasi. Meunyoe yo, taoperasi. Lheueh operasi 3 minggu ka sakét lom. Inoe lom ipeugah, 7 nyoe meuté kana lom lam ieng lom. Teukeu pada dokto tu, iya bak bak meuté. Lheueh dah meuté lam ieng lom, punya dah moto dam ya Allah. Ya. Iya ka trok ampulan nyoe, hana sakét, jadi peureulèe dah. Sa trok ampulan itu malam ampun. Wuh, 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 itu ampulan. Hai, kamoe ampulan, ampulan satu. Tanyoe teutamong ambulan dua macam. Ambulan nyan, meunyoe kon jak cok ureueng sakét, jak intat ureueng maté. Dan ambulan, meunyoe imé ureueng sakét, nyan meukaran dapat mantong udép. Nyan teuka ipeubloe. Adak bak jalan, musu raya that musu. Pulang tarujuk tanyoe dari inoe rumoh sakét nyoe udép Banda Aceh. Nyan tanyoe udép jalan payah thèe dulu. Thèe jalan, sabab meukaran, takot maté bak jalan. Ha, ipeubloe ngon meusalon. Teuka that. 200 teuka. Ladôm bak ipeubloe teuka that tukoh. Rencana bèk meuninggai. Nyang na bantuan dari bagah. Rupanya tukoh bak maté bak jalan. Ya, sabab jeuet program, program yang kehendak Allah kita jadi. Wa makaru makarallah, wallahu khairul makirin. Boleh manusia merencanakan, tapi Allah yang kehendak. Ya, dia moto ambulan, watèe woh na teuga lé. Sabab ka maté ulôn na peureulèe teuga lé. Itu nyang lé keuneuk ambulan, na teuga lé gohlom. Ka maté keu teuga lé. Ka maté keu teuga lé. Ya, mamudoh. Ikheun lom lé dokto, sakét, udah dulu lé sakét. Nyang ka asam urat. Hanjeuet padub lé geureumpuk mulia. Bèk takheun geureumpuk mulia meujak yue bak mulia nyang jak. Nyang jak yue bak mulia droeneuh nyan kontak. Geupeugah nyoe beutôi, dia jak yue bak mulia, teuk, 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 ulah. Rupanya bèk takheun geureumpuk mulia, tunggu yue bak mulia nyang jak. Liang kai peugah tinggi darah, nyang ngon sie kaméng hanjeuet tau. Hai, ngon sayang bak droeneuh. Iék darah tapajoh sie kaméng, peue treun darah. Iék darah. Sie kaméng jeuet ubat, mak, jeuet pajoh. Awak Arab lôn kalon ilôn. Ilôn dah nyang lima. Awak Arab lôn kalon meuboh-boh pajoh kaméng. Saboh sidroe pajoh kaméng, main kadang. Saboh pajoh. Ipangan saboh sidroe, na pupuk saboh nyang buat. Jadi, han iék darah ngon pajoh sie kaméng. Tapajoh sie kaméng ngon talét kaméng, bagaih iék darah talét kaméng. Han udép. Tapajoh sie kaméng kadang-kadang han iék darah. Talét kaméng iék darah. Han udép, lheueh buka. Meuseu tanyoe ka tapula tanaman, ka tarawat hék that. Tapupuk, tayue tanaman, tapula cukup lé tanaman. Ipajoh lé saboh kaméng, kok beungèh. Talét lé kaméng, geureumpang teumon. Geureumpang, geureumpang, geureumpang teumon. Ha, ha, ha. Ikheun lé kaméng, "Ih, lé," ikheun. Talét dia teukat, meugah tu. Geureumpang teumon kaméng. Berubah teumon-teumon. Itayong lé ngon, "Hai, peue brat that goe. Teuga that goe, mikée ngon that goe." Kai teubiet roh-roh lé kaméng. Oh, ma, kupeugah bak kah nyoe. Tantang iék darah, tantang darah situ, tantang 200 iék darah. Nyang dikai. Ha, geupajoh sie kaméng hana teuiék, tapi bak geuliek kaméng, teuiék darah beungèh geuh dipat baju tanaman. Hanjeuet keunong sie kaméng sapeue hanjeuet geuyue lé imam dua. Keupeue? Ka keunong peunyakét. Peulom ka stroke. Até taduek bak keurusi kai musoh badan. Taduek ikeue aneuk badan kai musoh. Taduek bak keurusi kai musoh badan. Ha. Kai musoh badan. Itu nyang laén namanya peue lagèe manok kalipun ngon. Kai musoh badan taduek lagu. Bantai nyan ka stroke geukheun bak peurumoh, tadé aku dia. Nyang ulôn ka teuka nyan biasa pih adé droe. Udah rigoe keunong mata uroe nyang teuka badan. Mai tengok padé pih peureulèe adé. Uroe nyan bumoe ka adé padé. Nyan ka adé ija. Hai tengok bri inong lé. Nyan ka adé lakoe. Dia nyan lah adé. Cukup duduk. Nyang tengok bak droeneuh. Padé ka adé. Ija ka adé. Lakoe ka adé. Watèe ka duek, ka adé duek. Nah, nyan beuna. Mata dia aku tak tahu. Nyan beuna. Padé lé tu. Padé. Padé. Lalu buah rumput lakoe. Rumput padé lé, nyan rumput ija. Dia mungkin dia yang, ha? Ya, ada rumput. Rumah tua. Nah, nyan ban-ban meukawen hana lé tu. Ban meukawen kan, engkau tunjuk aku jauh. Nyoe ija sipré meugantoe-gantoe tu. Mantong nyang pantai gulé, sarong pantai, cukup mangat bèe tu. Ija ikeue tanyoe bèe peurumoh jaman. Oh, cukup lagak, geupa-geupa tu, cukup lagak tu, budak meugantoe-gantoe. Dia dua boh hana nyan jadi dah, hati pantai gulé, dia tengok, tengah belok. Ya, Pak. Mana lé? Nyoe mak buah nyang berbahagia. Maka itu nikmat beutasyukur. Nyoe PO lewat P3K laju ureueng agam ka tinggai nyoe. Keunan jadi ya. Ha, PO lewat P3K ka tinggai nyoe. Nyoe bacut leubeh nikmat, ya. Ha, tapi lé tinggai, ya, rupanya na hikmah. Nah, ka mudah rezeki ni nang nyan, dan kalau kita lihat. Gara-gara agam beureuguek padé nyan, rupanya ambil rezeki. Ha, dia meuseubab tu ngon ureueng. Meuseubab ngon ureueng. Dia pinah hati, rupanya berhenti rezeki tu peurumoh. Ka kena, kai cok lé tong nyoe. Maaf, salah setia. Telepon kadang-kadang. Kan cuma dia pesawat dong di buah yang ada. Nah, rezeki tu boleh buat. Dan gigi ka dari tu. Nah, ka lagak. Hai ka ya Rabbi, oke. Ayo uwat ka lagak. Ada ureueng inong nunggu, kaya uwat, ureueng ya uwat droe. Nyan jadi berat dan uwat hana sesuai tapak aki ngon muka. Jadi kalau tapak aki, kan tapak aki kan nyan. Kalau muka kan ada no. Pulang pakai ureueng nyoe, aku ikut skincare. Ah, skincare. Nyan meudawa-dawa ngon lakoe abang, kok pakai skincare. Ah, hai ka krueng bulèe kunéng neudong ureueng inong, ka krueng bulèe kunéng ka hijau putih lampu. Ureueng inong mah jaga. Ladôm watèe geumui ureueng inong mah kan. Tangga hai dapat. Nyan boleh tambah ni wah, hai dapat. Mesti dah pakai yang dah baru, po situ. Nyang ureueng inong dia sungguh aja mu. Po situ nanti. Kadang ikut permainan, pilu-pilu tahu. Tu lidah dia. Nah, ada cermin, kita pilih cermin, pilih nyoe. Nah, kali kali kang kemang lupa bungong na dia cek kati patah dia. Nah, jak lé ukeue surut lé ukeue. Jak lé ukeue surut lé ukeue. Gantoe bajèe hana paih nyoe keu jih. Pakai bros, pakai, apa tu, buntul. Ladôm sineuk nyoe buka meunoe sineuk buka babah. Ladôm buka babah ka cukup buntul. Ka payah mé peurumoh-rumoh teh. Ban dari nyan lam dompet lom na peusiapan lom ureueng inong ladôm. Lam dompet na inan buku alat kosmetik, masya Allah. Tajak untuk ya Aceh baru di Banda Aceh. Nyan dia tu seumayang, ka di budak di seumayang. Nyan ka na ka pakai budak lain. Instrumen saboh ka bicek droe, inoe mirah, inoe ijo, inoe kunéng. Ukuran dia tu aja. Ha, nyan ka bulèe kunéng asli, ka mukru, ka hi, di benu hati. Nah, ngon buah nyang beubangga. Ka. Maka syukur nikmat sehat. Mika sakét nyang hana calé. Hana calé. Ka sakét nyoe. Ka ijak trép ambulan leubeh-leubeh tanyoe ka imé rumoh sakét. Ka ipuléh tanyoe ipeugah dokto, nyoe droeneuh payah éh lam ruang ICU. Ruang ICU na noe. Nyan ruang ICU rumoh na cari. Nyan ka itamong lam ruang nyan tanyoe ka 50-50. Mompléh-mompléh baru-baru meulimong. Nyan lam ruang ICU ureueng nyoe ka lheueh kalon. Ureueng ka iboh silang bak saboh badan. Lagèe ampi na sah lom. Toh iek ngon silang, toh èk ngon silang, pajoh bu ngon silang, peuleueh nafah ngon silang. Komputer ipeuduek ikeue teungku. Takalon peurjalanan jantong tanyoe. Aneuk tanyoe kawai nyoe, ikeue jantong rang, bèrèh jantong yah, ataupun jantong mak. Sigoe-goe teudong jantong. Puang tupat dipeurati. La ilaha illallah. Di SMS bang isi teungku. Bang isi bulu. Kiban na kuburan mantong tu. Kuburan sang yah kèe na that adé ku. Dan keumah seupôt nyan. Pulang nyoe troh ngon nyang tahu dia ureueng sakét. Ngon gambèe dah aku. Ngon dua macam. Jadi bri seumangat nyoe, na ipeuleueh seumangat nyoe. Pulang tanyoe hana ileumèe tata cara adab tajak bak ureueng sakét. Kiban ileumèe tajak ureueng sakét. Na lihat dulu mah. Kiban tajak ureueng sakét. Nyang pertama tanyoe teutoh bak ureueng sakét, bèk tapiôh-piôh ureueng sakét. Bèk takot-takot. Walaupun tanyoe hana rata geutanyoe, sama taeu likot nyoe penting. Tapi bèk tapeugah gata. Peugah nyoe droeneuh puléh lé Allah. Neusaba, lôn doa droeneuh buku, buku puléh. Bèk tapiôh-piôh. Bèk takheun, nyoe sakét dah. Nyoe sakét berat dah kok. Nyan nyang ka. Di keuluwarga pun ka bèk. Tapi di peue ya, di peue ya, sabe. Oh, sakét berat. Hai, di gampông, bunoe bali dua boh mai gampông. Beureuséh lagèe sakét droe. Kuburan barô di gampông lôn, si beureuséh lagèe sakét droe. Brat droe lom. Nyang penting ka itu teupot, tapi nyan paling gampang ya. Gara-gara tengok salah tata cara, adab, ileumèe, tajak bak ureueng han geubri piôh-piôh. Walaupun tengok teupot lam até nyan, bèk tapeugah, na até. Beuseunang, insya Allah, puléh droe. Nah, meunan mam droe. Maka nikmat sehat pun putéh. Ka nyoe lé. Nyang keudua, peue nikmat lom? Peue nikmat? Nikmat udép. Ya, syukur nikmat udép. Nyoe teungoh udép. Teungoh udép, melakukanlah yang terbaik. Tapeubuet buet nyang jeuet keu seunang ureueng laén. Sabab sigoe-goe manusia udép lam donya nyan, Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia hidupnya bermanfaat kepada manusia lain. Manfaat gob, seunang gob. Seunang até ureueng laén. Ya, seunang. Bèk maté nyoe istirahat gob. Ka maté di pulang, ka beutôi istirahat ya. Ada kan maté jih, kuhèk droe. Di nyan ureueng teubiet. Na mata upat goe, di tanyoe takheun keu goe. Na mandua, ubena amal ibadah tanyoe ka abéh keu goe laén. Geucit ureueng lam masyarakat lôn peugah sabe lam dakwah lôn lhèe boh kelompok. Lhèe boh kelompok. Nyang peutama lam masyarakat na rades. Na teupeue rades? Radio desa. Nyoe lam gampông, rades, radio desa. Nyan duek nyang meuupat-upat keu gob, peugah keu gob, hana peugah keu gob, hana mangat badan. Asai kali geupeugah keu gob, nyoe duek-duek utama. Nyoe lakoe si pulan hana beureh. Na tijak hi meutotok pula. Lakoe nyan pih beureh deungon lom. Nyan radio brok. Nyan radio brok tu. Nah, dia tu nyan radio brok, radio lom tu. Nyan geupeugah keu gob hana piôh-piôh, geuupat gob hana piôh-piôh. Nyan tadi. Yang kedua dalam masyarakat na wardes. Na teupeue wardes? Wartawan desa. Nyan haba inoe geumé keudeh, fitnah gob, haba ideh geumé keunoe, habéh paké ureueng nyan. Asai ka paké gob, ka hanco gob, habéh seunang nyang bubu keuh. Seunang that. Nyan berarti wardes, wartawan desa. Tingkat tu jih, wartawan itu. Ikeu na ka soe paké jih paké, nyan gara-gara droe paké. Jadi bukan gadoh persatuan dalam kampung. Nyan wardes, wartawan desa. Nyang keulhèe, kupdes. Kupu-kupu deh. Nah, nyan negara. Bèk peugah-peugah droe lôn tuan, bèk kupu-kupu desa. Sayang, lôn peugah bak droe. Lam hotel, di Banda Aceh, di Banda Aceh, beuji lam hotel, kondom di nyoe, nauzubillah min zalik. Wah, di Banda Aceh, meusayang tu. Watèe dioperasi jamang wayah, nyan di mulut meusipeue, nauzubillah min zalik. Nyan hana meucéh nyang hana inong, nyang udah, tu nyang hana inong, nyang peue lom na. Nyoe ubah bang. Nyan hotel. Maka ureueng nyoe para hotel ni periksa buku nikah. Nyan ka gèt. Nyan ka gèt. Saya, nyoe weueh tu. Adoe dua. Nyoe cara lôn mandum. Pulang uroe nyoe mak. Meuh ka meuhai. Eh? Padub ka di lamé daerah. Maka bèk tan keu-keu mak dua. Bèk tan keu-keu nyan. Peuleupah ju saboh-saboh iték berarti peutaki nyang laju. Nyoe ureueng nyoe huköm hai dah. Nyoe ureueng agam dan huköm, kau yang jadi kawin. Alah, binti, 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 dia buat lagi moneter, dia pun kawin ngepeng. Ureueng nyoe meuh kai yum preh itreun, kai itreun banyak meutamah ék. Meutamah ék, meutamah ék ka keumah. Beukai 15 juta, limong mayam, boleh 15 juta, dua mayam. Nyoe kiban, hamba Allah. Maka meunyoe nan cit droeneuh nyang na aneuk dara, nyan beubagah mak meuka toh linto bagah neupeugah. Hai, geupeugah lam agama limong macam nyang geuyue peuawai lam agama. Limong macam nyang geuyue peuseugera lam agama. Nah, teutap nyang geuyue peuawai. Nyang peurtama lam agama geuyue peuawai peugah mak, nyang peurtama peumulia jamé, nyang peuawai. Lôn jamé rumoh tanyoe, nyan pih ju pih na. Pih ié putéh pih ju. Bèk até kai woe jamé baru nyoe. Amdeh pun baju baju. Jangan ada Nabi. Nyan, peumulia jamé. Nyang keudua, mak meutuah nyang berbahagia. Nyang peurtama, nyang keudua, ureueng meuninggai. Geuyue peuseugera, geuyue peuawai. Peue peuseugera kubu. Bi kubu. Bèk preh iwoe aneuk Jakarta. Bèk preh woe aneuk Jakarta. Watèe nyang telepon hai, bèk lé neuseubiu ban keu imum, hai bang jih. Peue? Peue preh woe aneuk Jakarta. Watèe nyang kali bloe tiket, kali booking tiket pesawat, bolong. Pajan jitoh lupa. Nyan jih preh. Hana, keupeue ma lé ada preh jih ma. Watèe udép, ureueng jih hana teuh sapeue nyan. Ulôn aneuk hana mo kamoe ma. Ka tinggai bak Jakarta. Haba nyoe keu ma, aneuk nyoe kan. Meunyo hana tabi ileumèe agama, na raté. Ulôn nyang dara-dara, até ka tabi lakoe, ka ipuplueng lé lakoe. Ka ipuplueng, ka ipuplueng, puplueng manok, ka imè u di Jakarta. Meunan cit nyang agam-agam, ka tabi inong, ka dalé ngon inong. Maté ma hai tutoe, maté yah hai woe kampung. Hanjeuet woe kheun pakon, hana cuti. Nyan hana cuti, ma meuli keumateuen di, na cuti. Mumè di, na cuti. Hana woe, hana woe. Nyang iwoe ka rayeuk bak lawah di jera, iwoe. Nyang iwoe ka beureda tu, bajèe keuta tadi. Bajèe ka teukalon pakai bajèe luwa-luwa u dalam, u dalam luwa. Bajèe dalam luwa, bajèe luwa u dalam. Ka iwoe ku nan, silop-silop cukup tinggi tu. Bajèe geuncing, geutik lé teutik. Oh ya, meunan. Até jak bak jalan nyoe tinggai pueng likot. Nyoe peugah haba basa Aceh, dia lé. Basa Aceh dia lé. Ka kilo tu, leumo mana boleh? It is elmo. Kenapa boleh dari mana? Basa Aceh dia lé. Basa Jawa dia lé. Tu nyang lawan. Ilôn lôn kalon pakon awak Jawa, até meusapat sabe-sabe Jawa, basa Jawa tu. I Cina até meusapat sabe-sabe Cina, basa Cina tu. Di apa Aceh, até meusapat sabe-sabe Aceh, dua woe dua basa Aceh dia lé. Maka, tanyoe bèk gadôh budaya, bahasa bèk gadôh. Mulianya saboh-saboh bangsa adalah mulianya budaya dan mulianya dengan bahasa. Bahasa Aceh. Nah, hana tutoe lé. Nyan ipuwoe ateueh aneuk jih mah. Ipuwoe keu lé ureueng gampông, kana ka tem Taiwan. Bahasa Indonesia ka tilu-tilu wala. Ha, kacok ié bungong kajak bak deurak ma, kajak bak deurak ya. Keupeue ié bungong? Ya. Kajak keudè, kamoe ijak di bak deurak. Ya, ya, ya. Tingkée lagi. Keu malaikat itu ada tu. Ha, ya. Betul bahasa Indonesia, itu mana? Itu kuburan nenekmu. Dia sudah mampus. Sudah mampus tu. Ha, sumpah jadi ya, oh, yang ban aneuk tu. Betul mana? Ha, ai memang nyoe geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe le aneuk dara geupeugah, tanyoe maken le aneuk dara maken leupie, beutôi. Leupie. Maksud na aneuk dara tanyoe meutujoh boh kan, nyan leupie. Kiban leupie, leubeh-leubeh lé tanyoe pih kan. Tapeukawen teuhai tabi rumoh, gamba tabi kan. Tapeukawen aneuk dara phon nyang gamba keu ka, ka keujih lé. Nyan tanyoe gamba likot nyoe. Nyan peukawen aneuk dara keudua, gamba keudua keujih, tanyoe gamba keulhèe. Peukawen aneuk dara keulhèe, gamba keulhèe keujih, tanyoe ka toe dapu. Tapeukawen aneuk dara keupeuet, nyan gamba bak dapu jok keujih, tanyoe ka u luwa. Meunan ka toe u luwa? Ka leupie. Ha, padahai aneuk nyan rahmat. Ka, nyang keudua, ureueng meuninggai beuseugeura peukubu. Nyang keulhèe geuyue peuawai utang. Utang huköm, até ka trôk tempo, segera bayeue. Bèk hana jak sikula mutang, hana jak sikula bayeue. Ngoh, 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 sabe, nyan utang. Nyan segera bayeue, meukarat huköm. Geujak pakon dia meuninggai ureueng, geupeunyatoe lé huköm. Soe nyang sangkot utang piutang, geuhon huköm bahagia. Jeuet, neupeumeu'ah, neupeumeu'ah nyang jeuet, nyan hana jeuet neupeumeu'ah, nyan hubungi keuluwarga berat. Nyan peusegera bayeue. Ha, dah. Kemudian nyang keupeuet. Ya, peue nyang keupeuet. Dosa nyang tanyoe lakukan, nyan segera tobat. Bèk peutempo-tempo. Sumbayang nyang ka tinggai, nyan segera neukada sumbayang. Ladôm ka takheun nunggu tanyoe sumbayang, ié sumbayang ladôm dikeunoe. Teungku, teungku lah dikeunoe sumbayang. Pakai piring. Ladôm saboh umoe teungku hana sumbayang dikeunoe. Nauzubillah min dzalik. Ma ita sumbayang, yah ita sumbayang. Aneuk hana sumbayang. Sabab aneuk jih kan kiban ma ngon yah kan. Kiban nyang u meunan minyeuk, kiban nyang ma ngon u meunan. Meunan aneuk, meunyoe ma atong, yah atong, aneuk hana karbe. Meunyoe yah ngon ma tông ié teuradong, aneuk tông ié teurapu. Daya bu. Nah, coba putôh kupi tengok nyan. Ya, maka ladôm masa baru trok aneuk dan seumayang. Uteng pada yah dan seumayang, ma dan seumayang, ma cakap. Nyoe rumoh nyan. Peue jeuet keu nyan? Wue, wai bahasa Inggris. Padahai nikmat tapajoh sabe nikmat Allah tapajoh. Tanyoe nafah, tuboh nafah tatarek. Ha. Jauh dari mamai tu. Tuboh nafah tatarek. Dan tuan na tu malaikat nyang cok diri nafah. Uroe malam dari nafah. Ada ureueng inong watèe malam hidup, hidup. Lagi ginong lam hidung lakoe. Bohong, bohong, saya ingat. Mana dia malaikat, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, Anda di luar, saya di dalam." Data adalah sudah menunggak rekening nafah. Nafah Anda dipotong hari ini, kata malaikat. Anda beli rekening. Nah, lihat malaikat. Mana? Nyan nafah mantong. Wajib bersyukur kepada Allah. Tapi pakon han tem-tem sujud kepada Allah, kepada Allah. Ulôn taéh malam mak buah tanyoe hana taseumayang. Nyan Iblih cukup galak tanyoe. Iblih galak dan nyoe ka wé-wé taéh di lakoe. Kok, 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 lé di mana kan. Iperhatikan di lakoe, la ilaha illallah, putra, bang, lu wé-wé. Tantang nyoe di ibu. Untung lah droen berarti dah kai coh ibu wa. Pakon hana taseumayang. Meunyoe taéh tantara gaki, Jén dititi ateueh gata, meunyoe taéh tanda ngon seulaweuet. Jén 44 digoda gata, meunyoe taéh tanda seumbahyang. Jén dilayang ateueh gata. Nyan mak tuah, ipeuwéng tanyoe lé Iblih. Ya, ka. Maka, jeuet segera nyang keupeuet dosa, segera tobat daripada dosa. Awak lawét nyoe bèk takheun tobat, bangga di dosa. Nyan kalon bak TikTok uroe nyoe. Nyan kalon. Aneuk dara dipeudeuh aurat muka. Jimeuzina, jijeuet pang-pang bak TikTok. Naudzubillah min dzalik. Jijeuet pang-pang droe nyan bak TikTok, bak video, beuna media. Bèk kon ureueng Aceh mantong nonton. Seluruh dunia media ilèe. Nah, nyan bah. Jimita rezeki pun lewat ata nyan, yaitu lewat dosa, lewat buet saleuh. Pulang awak nyoe buet ata nyan, cuba lah contoh. Dalam dai komen-komen ata nyan gitu. Ha, hana boleh. Bereh, bereh tu. Nyoe ban nunggu sayang, kita peugah di Aceh Serambi Mekah. Serambi, Serambi tinggai bak orang Mekah ya, orang. Nyoe. Ah. Ma, kota Mekah. Dan lupa ada kota Mekah. Tu pada diri wan wi. Di Mekah lôn kalian mak, ureueng taat. Walaupun nanggroe Mekah nyan nunggu, dua boh meuseujid nyan ka dikelola lé Wahabi. Tapi nyoe, takalon taat awaknyan ayo dan. Meunan diban. Watèe ban meuseujid. Nyan watèe ka iban meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak mukat, awak mukat dipalang keudè, iplueng menuju meuseujid. Dipalang keudè, itôb keudè, itôb hana, dipalang iplueng meuseujid. Hai teumeu jak meuseujid, ikeue keudè, inoe musala, nyang seumayang bak inan. Jamaah lôn ikôt, nyang peureulèe seumayang. Oh, nyang di Aceh, ha, itôb keudè. Tapi ikôt dalam. Ulôn tayue tapeugah peuraturan gampông. Nyoe tayue peuraturan kanun gampông, watèe na ureueng beuet nazar, watèe na suara azan, nyoe tôb keudè. Kan ka tayue tôb, itôb, iduek dalam. Ha, maka duek dalam pun, hana gaya ikôt beuet, kan bukan itôb keudè, ka beutôi. Mai dia hana itôb keudè. Mai dia ada hana itôb keudè, hana keudè bara. Bak dia pun hana itôb keudè, jawab keudè kok. Ini ko, ini ko. Nyan kalian mah. Sabab janji Allah, dia awak nyang makmur dah. Padahal kan, hasil alam awak Arab nyan, cuma hanyalah minyeuk sagai. Keu minyeuk sagai. Minyeuk sagai, dia mampu na. Gas, pat Pulau Andaman. Cukup raya gas di Aceh. Tapi ureueng Aceh anti gas. Habéh gas pada anti gas. Ladôm aneuk-aneuk teungku bak tudong lagèe gawa muka jamu. Mungkin buat anti, habéh gas. Nyan lagèe PT Harum nyan, kira habéh gas. Ibu tengok tu. Ibu bi aku ya gas. Ibu tengok. Rupanya gas nyan habéh-habéh ibu tengok. Berusaha ka muncul sila. Iho Medan muncul. Baru dia tu rupanya pipa udah belawan tadi. Nyan, bahkan ka disarankan lôn kalon bak media, yue peugah pipa utoh dia peugah nyoe. Ditarék teungku bak ureueng. Dia hana teungku. Dia peugah dia kabeh dah, kada apa kabeh. Kau pi dah pun. Nyoe mak buah yang berbahagia. Nyan, nyan pulang berusaha ni kada. Mun BL tengok nunggu kai dua ping. Anjir lewat. Ha, kai dua ping lé Bobi. Bobi biar tu tiga ping dulu, apa ini? Dan dia BL gubernur. Kalau intat dah. Ha? Mai balah lé wakil gubernur nyan lam buten. Itu tu supir moto nyang bika. Rupanya itu pèng. Nyang tu dipoh akai tu. Nyang kiban. Itu yang ke orang yang, dia orang yang jalan kiban mak buah bagai. Maka hai mak buah, ureueng syiek lôn banmandum, takalon awaknyan. Pakon minyeuk sagai, tapi awaknyan luar biasa makmur. Honda hana idéh, moto baru, tu makmur juga bagai. Awaknyan tamat-tamat ka. Dan hana sakét awaknyan lagèe. Jareueng sakét. Rumoh sakét di Arab Saudi kosong. Hana pasien. Hana pasien. Alat lôn kalon, alat ronsen, hana payah ronsen, hana pakai. Ureueng tuha hana pakai. Meujak u masjid manyang. Pengaruh tanoh, ada pengaruh tanoh suci nyan, di Zam-Zam lôn kalon, hana sakét-sakét. Itanyoe, bak IGD. Hana luwa. Nyoe nyoe. Kiban, pakon? Rupanya janji Allah. Keunan keu tuan Al-Quran. "Lau anna ahlal qura." Jikalau na saboh-saboh gampông, amanu, beriman kepada Allah, wattaqau, bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim Bal-batin minas sama'i wal ard. Kalau na saboh-saboh gampông beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, Allah geubuka keubeureukatan langét nyang peurtama. Jikalau na saboh-saboh kabupaten, amanu wattaqau. Kalau na saboh-saboh provinsi, amanu wattaqau. Jikalau na saboh-saboh nanggroe, amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah geubuka keubeureukatan langét dan keubeureukatan bumoe. Nyoe meutuah. Maka, yue segera tobat. Nyan lom, tanyoe nyang agam-agam nyang hana taseumayang, hanjeuet keu wali ni. Nah, dia siap meuaneuk, tapi hana siap di wali nikah. Diperiksa lé KUA, bulan roh nyoe ka aturan, hai tiep nikah droe nyan lôn, bak yah gitu. Bak yah. Bak yah. Gadôh kon nikah, terima nikah ya. Nyoe nyang ka ya. Nah, maka nyang tan seumbahyang Nabi geupeugah, wali nikah han sah di gata. Nyang tan seumbahyang Nabi geupeugah, wali nikah han sah di gata. Han sah wali nikah. Bèk maya nyang keuneuk-keuneuk. Aneuk-aneuk lé wali nikah. Di mana buet? Karena tanyoe hana taseumayang, diperiksa kok na, na tinggai seumayang, na sigoe goe. Diperiksa lé sagoe. Sare tinggai seumayang. Nyoe weueh tu. Jadi ureueng nikah nyoe nyang ka suruh biah ngok tu. Ngok na nyang salah suruh nyang tu. Itu nyang awak meunasah. Hai, pajan phon. Dua ureueng laén ada seumayang. Pakon ada seumayang, itu nyang pajan phon. Ka bungkôk dan pula ya awak dia. Maka guna seumayang. Nah, guna seumayang. Dah. Nyang keulimong dipeusegera lé lam agama aneuk dara. Aneuk dara segera tapeukawen nyang ka balek. Nyoe bak wai. Asai ka troh linto, nyan bèk taloh-loh gob di gada jih. Peue taloh gob di gada jih, tamanoe jadi. Tamanoe jadi. Asai ka paih, dah, pokoknya. Daripada jeuet keu nyan jeuet segera lam agama. Maka mak tuan bahagia ka. Kembali meunoe. Udah kembali. Yang pertama, taperingati lahé Nabi untuk syukur nikmat. Nikmat peue meunoe? Nikmat udép. Ya. Nikmat udép, tanyoe teungoh udép lam donya sigohlom, tanyoe akan maté. Watèe ka maté, hai mak meutuah nyang berbahagia, tanyoe hana peumayang. Ureueng ka mulai tuwoe. Aneuk tanyoe sendiri, hana teuingat tanyoe lé. Watèe ka maté. Nyoe ban-ban meuninggai, ban-ban meuninggai nyoe, na uyang doa. Ramé awak mè tông Indomie. Troh bisan. Nyan baru malam singoh na dua boh ulèe awak meudoa. Tapeugah bak Pak Geuchik, "Hai, malam lusa na lhèe boh ulèe. Lusa na peuet boh ulèe." Keu malaikat ka pita ulèe, meudoa-doa teuma. Nah, watèe ka lheueh tujoh, ka iplôh tenda i gampông. Nyang lheueh 44 sigoe, ka seungab. Hana lé ka seungab. Iduek di ateueh rumoh, oh, bak ruang tamu. Ikalon lé aneuk tanyoe foto tanyoe. Ikheun, "Hai, foto mak ayah pih na lé." Jeuet, bèk kukalon lé foto nyan. Sabab nyan kukalon teuingat nyan. Ha, bak meulahé main dunia kan. Meufoto jih dulu, takot teuingat nyan. Bajèe mak ngon yah, cok duek likot keureupok lé. Likot kaméng duek. Keureupok nyan, buku bajèe nyan takot teuingat nyan. Nyan keunan main duek. Nyan. Di ateueh jeurat di timoh naleueng, mulai ureueng tuwoe keu gata. Inong nyang ceudah intan beurlian, bak padum ata nyan ka gob po dumba. Hana treb watèe, hana treb tempo, geutanyoe tawoe u alam baka. Kadang cit malam, kadang cit uroe, lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan, wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, beuna seumbahyang malam ngon uroe, bèk syaitan peulalo siumu masa. Nyoe mak. Ateueh jeurat ka itimoh naleueng, mulai ureueng tuwoe keu gata. Ikheun ho ka tijih hana deuh-deuh lagoe lam gampông? Pane, pane nyang lé, ka maté. Hana lé ka tuwoe keu gata. Hana lé. Maka mak nikmat udép. Kemudian syukur lom geutanyoe mak nikmat udép lom, nikmat lakoe. Até geubri lakoe, beugöt geubri lakoe. Bèk watèe hana lakoe mita lakoe, watèe na lakoe that nanti. Ha, glé-glé ngon ulôn agak maté nyang ada. Nyoe. Bèk neukira kiban. Le janda-janda ikot tanyoe nyang di hati preh lakoe lé. Ha? Ai keuh hana keuneuk lakoe beungoh dia. Abéh dia lakoe dia pun hai. Droeneuh ngon that. Nanti lakoe kecil ngon lôn. Aneuk peuet boh ka, peugah aneuk utama peuet tu di acara. Adak mikeng that lakoe mak meusa. Neusaba geupeugah wie nyoe, teukeudi mikeng that lakoe geutem saba, geubi pahala rayeuk that. Peue pahala geubi? Wie nyoe geutem saba peupakai lakoe geubi pahala, pahala lagèe geubi keu Asiah watèe udép beusama Fir'aun. Dan keu lakoe bang, adak neuteupeue-teupeue lôn kan, lôn saba. Geupeugah lé Usaid malam nyan, nyoe lôn tem saba, geubi pahala lagèe Asiah udép beusama Fir'aun. Nah, pura-pura lôn Asiah, droeneuh Fir'aun. Ini betul ni dah. Neutem saba. Nah, hana rezeki tanyoe, tasaba. Teungoh rupo rezeki seunang tanyoe, hana rezeki sigoe-goe, geuwoe keudè, geuwoe lampôh kan, geuwoe da, kadang jak tumpah ada goe. Nah, maka keurija bak goe geuwoe teupeu hana gapi, gapi alèh, hana teupeu. Jangan ditubé dada. Droen, hana neupeu sapeue goe. Hana, pakon hana, hana geubri rezeki lé Tuhan. Peue hana geubri rezeki? Oh, bèk nyoe nyang ni. Memang rezeki hamba ka diatur oleh Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana nyang meulata-lata ateueh bumoe keucuali neutanggong rezeki lé Allah. Hana rezeki. Mandum na, tu bak ulat dah maté. Ya, hai. Neukalon peukara rezeki. Nabi Sulaiman, keunan deungoe sejarah Nabi Sulaiman. Pernah Nabi Sulaiman geudrop saboh sidroe. Puak geudrop sidroe Nabi Sulaiman. Jadi, dia. Jadi, dia Nabi Sulaiman drop sidroe. Kita ni yang buat sidroe. Dong. Sidroe. Hai, dong. Hai, sidroe, saudara, dong. Ha, dong. Kah lam sithon dum na habéh makanan ka bajoh rezeki geubri lé Allah. Iseueng lé sidroe, "Ya Nabi Allah Sulaiman, lôn lam sithon habéh kupajoh makanan rezeki geubri lé Allah, sineuk gadôh." Sineuk aneuk gadôh. Nyan sithon. Geucok geudrop Nabi Sulaiman geusak lam kaca. Lam plôk keunoe. Bèk deng-deng di pane kaca watèe meutanyoe. Lagi lam plôk geuboh lam kaca. Geupasoe lam kaca. Geucok gandom sineuk, geusak Nabi Sulaiman dalam kaca. Trok sithon geutanyong lom geubuka kaca. Dong? Hai sidroe. Ka peudeuh lé. Kutanyong bak kah, ka lheueh pajoh makanan dalam pruet sineuk gadôh? Ka. Toh ku. Tika na pajoh? Siblaih pajoh. Siblaih teuk ikubah lé sidroe. Kheun Nabi Sulaiman, "Pakon sidroe ka pajoh siblaih, ka peugah bak lôn, sithon sineuk gadôh." Habéh, rupanya siblaih. Ya Nabi Allah Sulaiman, nyan lôn meunyoe i luwa, hana neudrop lé droe pasoe lam kaca. I luwa rezeki lôn geubri lé Allah, sithon sineuk gadôh. Meunyoe ka neudrop lé droe pasoe lam kaca. Lôn ka na raté droe. Meunyoe Allah hana tuwoe keu lôn, adak kuabéh sineuk gandom lam thon nyoe, thon ukeue geubri lom lé Allah. Tapi meunyoe droeneuh bri, uroe nyoe bri, thon ukeue kadang tuwoe. Teukubah keu lôn siblaih teuk, teukeudi tuwoe kadang siblaih teuk. Nabi Sulaiman taeu mak meutuah. Nyan meudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan, lôn han ék lôn tamong rezeki. Meunyoe keu rezeki nyang geubri lé droe, ya Allah." Maka hana manusia nyoe nyang hana rezeki, ulat lam batée geubri rezeki. Tapi tanyoe mak meutuah watée hana, maka tanyoe ui nyang beusaba. Nyang keujeuet kheun suami. Suami, isteri. Padub boh? Suami, S. Saba. Saba. U, suami. U, usaha. Beuna usaha. Keu masalah tanyoe han kaya, hana penting. Nyang penting beuna usaha. Usaha dong bang, usaha bang. Bèk beu. Ha, bèk beu. Ha, pulang dari ureueng agam nunggu, nyan dihabéh rukok lagèe bèk nyoe. Ha, kok bah. Habéh di mana lé? Ikeu lé aneuk miet dia mau, "Mak, kok pun meukawen ngon ureueng agam beu?" Cuma beu oke, bukan. Maka nyang beu, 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 beu. Rezeki geubri lé Allah. Geubri lé Allah. Nah, pulang u inong, droeneuh kadang beugöt lakoe mak. Bajèe keureuja lakoe droeneuh, jak u lampôh, jak u keubon, neupeurunoe. Ho ka bajèe keureuja lôn? Dak lakoe lé lakoe. Ho ka bajèe keureuja lôn? Geupat, geupat. Ho ka ipatu lôn? Ipatu bacut. Lôn keureuja ho ka? Nyoe pat lôn. Ya, ho ka topi lôn? Nyoe pat. Ladôm lam geupat peugah. Jadi lakoe ho ka bajèe keureuja lôn? Oh, hana beudôh lôn. Ipatu lôn ka beutôi-beutôi bak keureuja? Hana beudôh lôn. Topi lôn ho? Hana beudôh lôn. Péng lôn ho ka? Nyan nyang geupat. Ilangkeh jih nyan, nyan peugah geupat. Ya, nyang meunurot jih nyan geupat. Kemudian tanyoe agam, ureueng inong nyoe bèk that teuseudut-seudut. Sabab doa ureueng inong bagaih daripada Allah. Lhèe droe ureueng inong nyang bagaih that geuteurimong doa. Ya, nyoe bagaih. Lhèe droe ureueng inong. Teuhah pintoe langèt langsung geuteurimong lé Allah. Hana peudeh. Nyoe peuleueh that. Nyang peurtama ureueng inong bagaih that geuteurimong doa, doa mak. Doa mak, mak ureueng inong bagaih. Ya, doa ureueng inong. Mak, nyang peumayang doa. Geujeuet tanyoe lagèe, hai mak, nyang doa. Ya, maka keu aneuk hana rumoh nyang kon-kon. Buka ke? Ustaz Abdul Samad, ibu Ustaz Abdul Samad? Ya, mubalek, mubalek. Di Banjaran. LC dia, kuliah di Mesir, dia pun Mesir, dia dicop doktor di Sudan. Carông that. Itanyong lé ureueng bak mak geuh nyan almarhumah. Pakon carông that aneuk droeneuh? Itanyong bak mak geuh nyan. Macam ni. Pakon aneuk droeneuh carông that, malém that? Geuseuôt lé mak Ustaz Abdul Samad, lôn doa keu aneuk droeneuh. Lheueh sumbayang, lôn kirém Fatihah sabe keu aneuk. Nyan, maka aneuk carông. Mak Adi Hidayah, meunan cit nyang lôn. Pakon carông? Rupanya geukirém Fatihah, geumeudoa sabe keu aneuk. Maka buet that keu aneuk, maka geusuwok meutuwah. Bèk neukheun meutuwah, paléh nyan bèk. Ha, doa mak, nyan wina. Tengok mak, tengok sebab kan, rhom manyak kan, dalam kiban geupeutimang nyan. Hana glak sagai tengok mak tengok. Tengok lam iku kan? Lam iku, iku teungoh tamoe-moe dia. Geubri susu, cup, cup, cup. Dan tengok di dalam cok lima, tenang dah tu. Nyang cok dia, ada lantai. Sabab ureueng inong leumbut that jantong. Watèe aneuk manyak teungoh imoe kuah-kuah, geucok lé ureueng inong, peuduek bak jantong ureueng inong, mukab teungoh aneuk manyak. Miet dak keu ayah, ya. Mata cok aneuk miet dak? Toh, geulong miet. Aneuk miet teungoh, "Oh, wah, oh, wah, oh, wah." Geucok lé yah, geupeuduek bak jantong yah, meutamah imoe. Wah! Meutamah dikit, pakon meutamah dikit. Rupanya jantong kamoe agam, watèe peuduek aneuk miet, lagèe keunong boh brek keulileng. Meutamah dikit aneuk manyak, nyan beda ureueng inong. Ya, neukalon dikit aneuk manyak lom nyang ureueng inong, kan teupeue, kan teupeue sabab. Kuah, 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 nyan sakét bu. Kuah, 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 nyan sakét pruet. Kan teupeue. Kuah, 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 nyan sakét ulèe. Kuah, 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 nyan na meukilat urat. Hana payah peuriksa bak dokto. Nyan penting agam. Kuah, kuah, tambah galak. Kuah, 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 dan cocok. Apa cocok namanya? Hana cocok, penting agam. Macam mana orang pergi, jantung tu bagi. Ya, bang, hana bèk. Maka doa ureueng chik. Nyan ureueng chik inong takalon lom. Watèe manyak tanyoe ka jeuet tapeugah haba, dipo saboh cicém, idong cicém batèe keu tanyoe. Tatanyong bak mak ateueh, hana bosan-bosan geujaweueb, "Mak, nyan peue cicém, Mak?" "Cicém batèe." Tatanyong lom that-that, "Peue cicém, Mak, ya?" "Cicém batèe." Tatanyong lom, "Peue cicém, Mak?" "Cicém batèe." Nyan cicém manyak nyan. Ka tuha nyan, ia bakong ka meulio-lio, ia jok di tong luwa. Dia meulio. Neuk, peue cicém neuk nyan, peue leumbut lé. Cicém batèe. Peue cicém neuk nyan, cicém batèe. Beutôi lom dah. Peue cicém neuk nyan, cicém batèe, buka klop. Ya, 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 ya. Nyan, kiban tengok. Ureueng chik tengok, kiban tengok, tengok di kiban tabalah. Nyoe mak buah nyang beureubaru. Mak aneuk uroe nyoe. Na goe nibak HP ditipak ma nyang dudoe HP deungon seumayang. Hana durhaka, hana geupeudeuh durhaka lé Allah. Sabab doa Nabi Muhammad nunggu. Doa Nabi tanyoe, "Ya Allah, bèk neupeudeuh umat lôn lé inoe donya. Neupeudeuh singoh uroe akhirat keudeh peudeuh." Lagèe ureueng dan seumayang, hana jipeubuet lé wayang. Singoh uroe akhirat nunggu deuh. Taeu deuh. Uma bui bali. Ideh dia dan seumayang. Ikut ralu ibu. Ya, keudeh uroe akhirat. Bèk takira hana durhaka nunggu. Hana durhaka, durhaka cuma hana peudeuh. Doa Nabi geuteurimong singoh uroe akhirat dia nunggu. Bèk takira hana durhaka. Nyoe, Allah ya Allah. Maka doa ma, doa ibu. Nyang keudua, Doa peurumoh. Doa peurumoh. Ah, ureueng inong. Watèe teubiet lakoe, neucom jaroe, prah, prah, neucom. Kamoe ureueng agam seunang that, kumang idong beu pu. Bèk galak that neucom boh tiep teutôp lé lôn. Nah, meudoa keu lakoe peumuda se, bèk jak aju deh. Jak aju, balong kalon meunoe tamong nomor WA baru. Janjian teubuka, tutup ragam, goodbye, teumiki, ka hana makanan. Muda lakoe teuh, weng, putih muda, putih, putih gadeng tu. Tu di gadeng-gadeng, kana inong janda 40 boh. Boh bu saboh. Ha, boh tu mangat that, mamèh that bu kata bu, ya, mamèh bu dia pun. Tengok dia lom, mamèh that lado. Ha, mamèh lado. Lusa geupeugah ka mamèh kuah. Lusa raya ka mamèh jih. Nyan ka tinggai di rumah dua. Ha, pulang macam nyoe ka bagah-bagah dan cah nyoe. Ka cah teungoh malam di luwa gang meunan di ka dan leuek inong. Poh 5 malam tadi, ka plueng rumoh Pak Haji. "Haji, ka plueng." Geupeugah buka aneuk mudiek dan burung yuk. Nah, putra, lôn ka jalan. Duna jadi pribadi tengok. Dia Pak Haji, dia nak tu. Tengok rumah tinggal yang hotel itu, dia pribadi tengok. Oh, belum kata. Untuk agam bebek kali ni. Ya, nak rumah ya. Pulang yang tadi oleh yang teman, mana joli. Lhèe lagèe tadi, nyang ka beh teuh ureueng agam, meunan tamikah teuh ureueng merdeka, lhèe boh tamilih tadi. Dak pasai goh dak, lhèe nyan. Ta-offer sinoe, tinggai dua nyan. Sigoe offer lhèe nyan, ka beh kalon. Nyan na jadi bu. Maka nyan hati-hati. Nyang keulhèe doa bagaih that teurimong, doa aneuk gadis. Nyan aneuk dara. Nyang meudoa kunci nyang dara-dara. Bèk lakèe pakai kape-kape. Nyang doa bagaih that teurimong aneuk dara nyang keulhèe, bahkan jipuwoe makanan beuleubeh le dari inong, beuleubeh seunang di inong daripada aneuk agam. Nyan lhèe boh doa nyang geuteurimong geupeugah ureueng inong. Ka. Nyang peurtama meunoe syukur nikmat. Nyang keudua, saya taperingati oleh Nabi, nyang keudua untuk takeunang peujuangan Nabi. Nabi hék that mak geumè agama. Hék that Nabi geumè agama. Geutanyoe uroe nyoe mak agama tinggai taat teuh. Ada basa abu kali teujagoe, hana teutem mak. Hék that Nabi. Tasumbayang hana teutem mak, luar biasa. Ayo leh. Nah, tasumbayang hana teutem. Nyan cit memang godaan Iblih mak. Godaan Iblih. Nabi pernah meurumpok sigoe ngon Iblih mak. Di suboh. Suboh galak Nabi, Iblih teungoh meunyoe-nyoe mak bak pintoe Islam. Dia, "Iblih, peue nyang nyoe?" Hai teungoh ronda suboh. Iblih, Iblih nyan. Kau kajak, kuak umat gata nyang yakin beudôh suboh. Keupeue? Kukôb kulét mata ngon kulét jih nyang bèk ék deuh. Nyang bèk ék deuh. Kalau di Nabi, na lhèe macam bai dia. Nyang bak jaroe peue keudéh? Nyoe labang bayong. Nyan bak jaroe wie, nyoe kulét giré. Ateueh ulèe, abée. Labang payong keupeue? Nyoe umat droe. Umat droeneuh nyang jak beuet majlis taklim, jak deungoe dakwah, hana iwèe-iwèe, nyang bèk ék duek, tupak labang payong di punggong. Nyan. Nanti kita tengok nyan hari kita deungoe dakwah, kan? Nyan labang payong bèk ka lé. Ka lé, kau ngomong pakai tak? Nah, itak. Itak bèk ék duek-duek. Ngomong itak labang payong lé. Nah, nyang keudua, nyang ka ada apa? Nyoe kulét giré. Keupeue? Umat gata nyang yakin beudôh suboh di azan suboh, kukôb kulét giré bak mata. Bèk ék tameuleue, jadi tolong tameuleue nyoe lolong huköm. Nyan kulét giré. Nyan ateueh ulèe peue abée? Keupeue? Nyoe lôn sipeuet lam mata. Nyak bèk ék deuh. Jeuet tengok jajan, tengok tabeuet, tengok taduek-duek, dah meuseulaweuet, ka seumeungeut, wah, di seumeungeut. Nyan ka sipeuet abée lé deuh. Maka Nabi hék that geupeurjuangkan agama. Tapeugah sagai tanyoe, agama geumè lé Nabi dari kota Makkah, ka troh bak tanyoe. Kiban mak Nabi geuhijrah dari Makkah u Madinah. Tapeugah mak, éh na Makkah u Madinah, di droe mak. Éh noe, éh Medan mak, jiôh kota Makkah Madinah. Nabi geuhijrah, dia meudilét lé kafé, ilét lé musoh, ngon peudeueng lom. Geumusoh ngon Saidina Abu Bakar lam Guha Sur. Éh na Guha Sur di droe. Ureueng jak haji, ureueng jak umrah, meusoe-soe éh lam Guha Sur dua uroe dua malam tu. Hék that. Uroe nyoe kana jalan tol, ka mangat, kana kereta cepat. Éh na Nabi cukup seudeh mak bak geumè agama. Sampai teuntang Nabi tengok lé kafé. Teuntang lé kafé. Muhammad, meunyoe kapeugah Kah Rasul Muhammad? Hai Muhammad, meunyoe kapeugah droe keuh Rasul, toh Muhammad bukti kah Rasul? Sabab watée nyan jipeugah lé Abu Jahal, "Ipat na sidroe aneuk muda, Muhammad aneuk Abdullah, cucoe Abdul Muttalib, nyang peugah, Tuhan nyang tanyoe seumah, salah. Tuhan jih nyang beutôi. Nyang toh Muhammad nyang keu Raja Abdul Muttalib. Raja Abdul Muttalib ureueng Islam. Toh Muhammad, nyan keuh." Rupanya Nabi mak, watée geupandang lé Raja Habib bin Malik, hana sanggob pandang. Payah tundok, karena Nabi berwibawa. Keu lagée tanyoe watée pandang lé gob, dari ujong aki sampai ujong, ibi dia tukar. Ikeu ya Abu Malik, sang-sang Muhammad watée lôn kalon na rimueng likot. Berwibawa Nabi nyoe, ini derajat. Keunong itu, watée neuduek lam kawan le, manyang bahô di Maulana, ngon wiladah muli jantan, ka lheueh khatan yoh masa na, binatang jeuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Meulalat jamok mana nyang Nabi. Itu lalat lalai jamok. Ya, jamok nyang itu Nabi. Tanyoe meunyo taduek pulang turun bajée itam. Taduek teuh ngon uteuen laju, dikeue lé jamok, keubeue ka trok. Dipeugah peue lé jamok. Iramien tanyoe. Na payah pakai autan, na payah tu bak jamok belum. Hai dong. Binatang keuh toe keu Nabi. Seuiet tanyoe, ureueng nyang ka seuiet jeuet keu. Beutôi, akhlak tanyoe ureueng tuha nyang berbahagia. Sehingga dari akhlak Nabi, Allah Taala dalam Al-Quran meunyoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Wahai Muhammad, engkau mempunyai budi pekerti akhlak yang sangat mulia. Nyan ban Nabi Muhammad. Ha. Maka ikheun lé Raja Malik, "Muhammad, barô kupatéh," kata Rasul, "seutau lôn nabi-nabi awai mandum na mukjizat." Ikata tu. Kheun Nabi, "Peue peureulée?" Rayeuk that peureulée. "Peue peureulée?" "Buleuen bintang keunoe bumoe." "Peue meubuleuen?" "Bintang-bintang, bintang buleuen." Bintang-bintang, gitu kan? Ya, buleuen bintang bumoe. Buka. Ha, lheueh nyan, hai patéh silom. Sipeue teuk Muhammad, barô patéh kata Rasul. Peue barô patéh kata Rasul? Peue na kateupeue nyang na lam até lôn? Mak, lam até gob kateupeue? Até kah sampéng kateupeue nyan? Laôt lôn ék laju lôn, até manusia ék. Ha, até lôn. Geujeuet keu ureueng beumeusaboh até, kon meusaboh badan. Até. Peue dah, até neukalon bak jalan rila. Peue tuléh? Hati. Hati, hati. Kah nyang tuléh pungo-pungo? Hati. Peue hati? Geujeuet jalan keu ureueng that sakét até. Peue sakét? Até, keu that mangat até bujang nyan. Pakon? Peue mangat? Keu hana lagèe kok mangat idong bujang nyan, até. Maka até idong. Itanyong lé raja nyan, "Barô kupatéh," kata Rasul Muhammad, "peue na teupeue nyang na lam até nyoe?" Hana teupeue lam até gob. Geukheun lé Allah, "Jibril, peugah siat bak Muhammad, raja nyan na aneuk saboh. Aneuk jih 8 thon umu. Aneuk jih hana jaroe, aneuk jih hana gaki, aneuk jih bisu, hana jipeugah haba, aneuk jih buta, hana meukat." Nyan. Tapi peue teupeue, aneuk jih ka na mandum jaroe, ka na gaki, dan ka teubiet mata, dan aneuk jih ka itamong salat Islam. Jih peue lom? "Raja, kuteupeue nyang na lam até droe. Droeneuh na aneuk 8 thon umu. Aneuk droeneuh hana jaroe, beutôi? Oh. Aneuk droeneuh hana gaki, beutôi? Oh. Aneuk droeneuh bisu, beutôi? Oh." Payah peugah droe meuteungoh raja. Aneuk droeneuh ka itamong Islam. Nyang uleh ka na mandum organ tuboh, droeneuh peue lom? Nya. Bak droeneuh peue lom nyang tinggi lagèe tanyoe yah, na. Aneuk ka jok meunasah, aneuk ka diibadat, droeneuh yah peue lom nyang tinggi yah. Kenapa berapa aneuk? Nah. Keunan yah nyan jan geukheun lé peurumoh, hai. Awak laén ka jok meunasah. Kubu ka jok meunasah. Meunasah ka jak nyoe. Nyan na baru. Meukiban peugah macam kiban peugah. Nyan lakoe dia. Maka mak dua, mudah dia buktikan lé raja nyan. Ikalon pintoe rumoh aneuk ka idong bak pintoe. "Eh, papi udah pulang." Hai, pane jaroe kah? Troh sidroe ureueng ngon syeuruban geubeusuk aneuk lôn. Ka na jaroe, ka jipeugah haba dan ka na gaki. Dan lôn ka tamong Islam. Ka lôn ucap dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Droeneuh peue lom ya? Geuék saksi bak watèe nyan raja nyan, Lôn peusaksikan bak teuntara lôn, bak rakyat lôn, lôn ka lôn meuakui Muhammad nyoe Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam. Abu Jahai watée nyan ka rabah silom. Bèk neupatéh beurangkaho nyan sang sihé Muhammad. Bèk neupatéh. Beudôh geukirém keu hadiah lé raja nyan cukup jai. Méuh intan peurmata geukirém keu Nabi Muhammad. Ditutôp lé Abu Jahai barô Abu Batuan. Kemudian tutôp-tutôp bantuan barô si Abu Jahai. Bèk jôh guru. Nyan, rumoh ikirém guru tadi nyan, ikuet lé Abu Jahai. Ya. Tanyong lé Abu Jahai tu, "Abu Jahai, nyoe lé amé hadiah geukirém lé Raja Habib bin Malik keu Muhammad." "Pane keu Muhammad?" "Keu ulôn." Han patéh tanyong Abu Jahai. Tem peugah apa? Tem. Mukjizat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bèk mayang bak dua. Meuta peugah haba. Lam batèe iteubiet bak kurma. Tuboh Nabi wangi mak. Nah, rumoh Nabi cukup wangi. Ureueng imu'ah ngon Nabi, mangat that bèe jaroe. Imu'ah nyan tayong ruku, bèe 120 bèe. Bèe alèh sama silop. Nyan, kaméng pijuet geutusok lé Nabi tuboh kaméng. Wih, pak, buah, tuboh. Itayong tatusok kaméng tuboh, cirek kaméng. Nyan, bukan. Nyan, ya Rasulullah. Maka mukjizat Nabi luar biasa. Maka mak, bak watèe nyan, kheun lagèe nyan, tayong lé droe bak unta. "Unta, unta," kheun lé Abu Jahal. "Nyan hadiah ilôn nyan peue keu Muhammad, peue keu lôn?" Na itu unta. Ipukek pukon unta, itu unta Abu Jahal. Pop, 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 itu. Hana itu. Itayong lé lagèe nyan supir nyang mé hadiah. Keusoe hadiah nyang na ilikot kah unta, peue keu Muhammad, keu Mister Jahal geulanteue that. Demi Allah, peugah haba unta. Hadiah nyang na ilikot lôn, geukirém lé raja, yaitu keu Muhammad, kheun keu Abu Jahal. Tinggi Abu Jahal. Nyang keuneuk peugah, troh keunan tantangan perjuangan Nabi Muhammad. Nyan tanyoe malam nyoe dalam tiba. Nyan nyoe bak tapeunati ulèe Nabi tapeugah santunan aneuk yatim. Nyoe gagasan Pak Menteri, droe tokoh-tokoh masyarakat dan para donatur nyang ka geusumbang, termasuk Bang Munawar di Malaysia. Dalam tempoh dulu, dan dalam kiban syara-syara tanyoe donatur dulu nyang ka geusumbang, bacut saboh mak buah bang dia. Sehingga dimeuleum pajoh, yaitu bahagian harta tanyoe lé aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe geunaséh Tuhan mak buah. Maka Nabi geukheun, "Ana wa kafilul yatimi kahazaini fil jannah." Rasulullah isyarat, "Lôn dan ureueng nyang tanggong aneuk yatim lagèe dua aneuk jaroe nyoe tanggong juga." Bangga. Bèk nyang hai leugo, aneuk yatim brok dak kai. Nyan nyang peugah nyoe, boh jamé lôn di, nyan apa? Bèk keu aneuk yatim, aneuk yatim cukup beriakan. Nyang na ayah na ma, aneuk yatim ka wajar. Hana sodi. Nabi sendiri yatim, maka Nabi sayang that keu aneuk yatim. Maka cara tagusok ulèe aneuk yatim beda ngon tagusok aneuk nyang na ayah. Cara gusok ulèe aneuk yatim dari likot muka geubi musoh. Dan yue ngieng peue nyang peureulèe nyoe, aneuk yatim keuraman nyoe. Meunyoe hana beutôi gob keuraman, sabab droe teuntang keuraman. Ha, peue nyang nyoe dari likot. Aneuk nyang na ayah nyan dari keue u likot. Nyoe, nyoe mak buah. Maka alhamdulillah ka taselesaikan nyoe, aneuk yatim dikeue nyoe mak, ka tapeugah santunan. Dan lumayan lôn kalon pakai nyoe kan. Breueh pih breueh rayeuk, ka breueh 10 kilo, 15 kilo je. Nah, nyan kalon breueh rayeuk, kemudian jaglom, nyan lom trok bak minyeuk makan, boh manoe. Nyoe mak buah nyang berbahagia. Nyoe geubalah lé Allah kepada donatur yang telah menyumbang, syara-syara tanyoe baik nyang na di luwa, nyoe maupun nyang na di dalam. Nah, teurimong geubalah lé Allah. Nyan harta tanyoe nyang manfaat, nyang laén ka mandum tinggai. Nah, nyan keuh nyang peungon tanyoe watèe maté. Maka geukheun lé Nabi keunan. Keunan gala di lhèe boh teumpat nyang mulia lam donya nyoe. Ha? Bahkan nyang meucahya di langét lhèe boh teumpat. Salasu tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'u nujuma fis sama li ahli ard. Geupeugah lé Nabi lam hadis, lhèe boh teumpat nyang meucahya-cahya di langét dari bumoe. Saban lagèe meucahya bintang dari langét keunoe u bumoe. Lhèe boh teumpat. Toh, nyang peurtama al-masajid, nyang peurtama meuseujid. Nyang pat ya idong meuseujid, ma, ngibat droe. Nyang meucahya di langét. Nyang mayang. Meuseujid teuh jak meuseujid tanyoe, tadeungoe nyang gèt-gèt, tacok nyang gèt-gèt, tapeulak. Ha, dah pada cok-cok di lobong. Tempat-tempat agaknya. Beda tadi yang buat lobong tu, dia tahu main betul. Nah, bu, abang itu yang gagah. Ada makin dua ka untuk di lobong. Untuk bi ureueng keudua ka ada di lobong. Sampai pek buka di lobong dia itu. Paléh that-that bak ma ikon paléh pancuri ikon. Ikon lengon, dan ka ada silop, meucok silop laén. Sabab hana silop lé. Budak nyan, tuan dagok lom, budak dagok, tuan dagok, tuan dagok. Budak awak galèe lom, ikon hana lé silop, boka, buka, ka cukup paléh that. Ija kunci, ija cucu, budak nyan, tuan dagok lom. Keu lé hana sampai budak tinggai beuimong, hana cukup cok lé. Boleh cok makanan hana lé. Oh, dengan dapat. Ya, maka meuseujid teumpat yang jelas. Singoh uroe akhirat meuseujid nyan jeuet keu kendaraan. Khatib meuseujid, teungku imum meuseujid, nyan adalah supir. Peunumpak, até taseutôt tanyoe nyang meumakmurkan meuseujid, na taseumayang jamaah meuseujid, idong meuseujid. Tanyoe hantom tajak seumayang meuseujid, Jumat hantom tajak tanyoe agam. Ha, meuseujid kan? Nyan, watèe taseutôt meuseujid, dah idong. Ikheun lé bileuk, neutakak laju, meugah laju. Nyang pane nyan. Nyang geuletak nyan, siapa dia tunggu? Wah, bidah dia. Nah, meuseujid. Nyang keudua, teumpat nyang mulia lam donya nyoe Baitul Alim, teumpat pesantren, teumpat pengajian. Nyan cahya tuboh di bulan. Nyan teumpat beuet, mak. Nah, maka aneuk-aneuk droeneuh dudoe bak beuet. Beuna ileumèe. Nah, beuyak beuet, beuet turi droe. Nah, tiep meukawen, kai turi droeneuh, turi droe, dan kai turi Allah. Ya, aneuk beuna beuet. Ya. Keumudian, aneuk nyoe leubeh nyoe jameun. Payah neupeugah lom. Pakon tanaman neupula neupageue bèk pajoh lé bui. Tapula padé, tapageue bèk pajoh lé leumo. Igoe-igoe ureueng inong meunyoe pageue. Ikab bronjong bak igoe. Pageue kawan. Pakon aneuk hana tapageue. Ngon peue tapageue aneuk? Ngon ileumèe. Sabab harapan nyoe mak mandum, aneuk nyoe beu aneuk nyang, ha, kan galak aneuk saleh kan? Ya Tuhanku, neubi keu lôn saboh aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ditimoh doa lam jeuet-jeuet watèe, doa dilakèe keu ibu bapa, aneuk saleh mak. Ka lheueh na tinggai lam dayah mak. Di Seulimeum na aneuk saboh, blah-blah déh na saboh, di Samalanga na saboh, blah-blah noe na saboh mak, Labuan Haji na saboh, bahagia nyoe aneuk. Tuh SMS ka 70.000, tuh SMS jikheun muka di banda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Brok lé mata SMS, "Ulôn yah lôn ka meuninggai di Beulata Bulueng." Iwoe gampông yah ka meuninggai aneuk saleh. Troh keunoe seumanoe manyét lé aneuk langsong dipeutuboh teungku. Dipeukafan lé aneuk, dibalot lé aneuk. Keumudian diseumanoe manyét lé aneuk, dibaca doa lé aneuk. Bahagia that nyan. Ditalkin lé aneuk tu. Nyan aneuk saleh. Nyan aneuk salah na jan. Na jan. Sabab saleh salah taloh. Aneuk salah tu sebenarnya, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita mah di inna Malaysia wa inna Jakarta. Ya, kami kan. Mereka rapuh ya kira tu. Teulat na meuninggai, dak mawai beutôi ka tabloe PTS tu. Ya, dia bola. Iwoe gampông-gampông. Dipakai subang, tu mak miyueb bak idong kan. Lagèe leumo ureueng muda. Kan bak idong. Isuk ulôn puntông, woe di gitar saboh. Iduek-duek geng, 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 geng. Nyoe yah teungoh meuninggai ma nyoe. Itu lé bui mungai. Kaya tu seumayang. Kaya ada ilmu bak yah kan. Hang keumah bui mun. Pakon lunggu putong. Teungku imum gampông pih hana jeuet peukara. Nyang that peukara takot ilmu ada di seumayang laén. Ada peukara. Nyan, Pak. Icok honda tiga ada di rakyat. Weng, dia. Ih, ma dia. Seuleh malaikat, hana teuka. La ra'du wala barqu, hai diperdong, hai diperdong. Itu sayang keu aneuk, kan? Sayang keu aneuk mana? Sayang ureueng hana aneuk, doa beuna aneuk. Ladôm trok keu rumoh putéh, peugah lé gob. Geupajoh keu rumoh putéh hana aneuk, geupeusan bak ureueng jak haji nyoe. Geupuwoe keu rumoh putéh. Man di Arab geupuwoe nyoe, 8 jeuem geupuwoe peusawat. Idéh putéh keu rumoh ka masak. Ka masak awak geupuwoe, idéh putéh keu rumoh ka masak. Hana aneuk. Bahkan nabi-nabi awai pun doa beuna aneuk. Lagèe Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri keu lôn saboh aneuk nyang saleh. Nyan, Nabi Zakaria geudoa beuna aneuk. Bèk watèe na aneuk, tanyoe lagèe aneuk geude, watèe ka lheueh bak ma ka lheueh. Nyoe, ladôm 12 thôn meukawen, aneuk 15 boh. Itu nyang lego. Dia itu taboh 15 boh, mungkin dia dah. Taboh adalah dulu. Nyoe. Ya. Pulang aneuk dayong hana hi dayong. Nyan ka curiga dia. Peue hana hi lôn? Peue hana hi lôn? Hana hi dayong. Peue hi ureueng laén? Ladôm na aneuk miet buet di lahé na beutôi-beutôi. Ulèe hi awak idéh Trienggadeng, punggong hi awak idéh Meulaboh. Meunyoe mata ka hi awak Aceh Selatan. Ulôn aneuk miet nyoe meuteurayong ka hi dia teupeu. Mohon mubahgia. Maka mak meutuah nyang mubahgia nyan, maka aneuk payah tajok bak pendidikan agama. Nah, ka, nyang keudua, teumpat beuet, nyan teumpat mulia. Nyang keulhèe nyang payah Nabi, teumpat meucahya u langèt, nyang keulhèe Baitul Ibnil Yatim. Nyan, beutôi. Rumoh nyang peulara aneuk ya, keupeue rumoh? Rumoh inong janda, nyan peulara aneuk yatim. Rumoh inong janda na dua. Na janda maté lakoe, na janda taleuek lakoe. Nyang janda tinggai lakoe, nyan janda bolong. Janda nyang maté lakoe, nyan mak droeneuh, nyan peulara aneuk yatim, meujaga aneuk yatim. Nyan droeneuh mak rumoh droeneuh meucahya u langèt lagèe cahya bintang. Maka alhamdulillah. Nyan geupeugah lé Pak Haji, tapi tiep-tiep phon. Nyoe tapeugöt santunan yatim, bah kheueh beuleubeh kompak lom, beuleubeh rayeuk lom tapeugöt santunan. Nyoe mak meutuah nyang berbahagia. Pulang nyoe teupeugah meunoe, hana rôh péng desa, kan? Hana rôh lam APBD. Nah, tapi nyoe hasil dari masyarakat, ikhlas. Nah, betul-betul ikhlas karena Allah, ini kita harap pahala di muka Allah, bak Allah, ya. Nya, uroe kiamat nyoe nyang taharap. Maka lewat tanyoe taperingati Maulud lom, tapeugöt santunan aneuk yatim. Kadang-kadang meunyoe uroe-uroe biasa, hana teukalon bagi aneuk yatim. Tapi nyoe langsung takalon tatap muka, tateumeuduk ngon aneuk yatim. Ini luar biasa rahmat Allah geubri keu tanyoe malam nyoe. Nyoe mak meutuah ureueng chik lôn nyang berbahagia. Ka. Nyang keulhèe, tujuan taperingati Maulud, nyang keulhèe singoh akhirat meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad, bak Nabi Muhammad. Tanyoe uroe kiamat, mak, taseutôt Nabi, mak. Hai, taseutôt Nabi, beutôi-beutôi. Trép meurumpok ngon Nabi. Kadang-kadang Nabi sampai hana takalon. Maka nyan na cinta lé Nabi. Pulang tanyoe hantom tameuseulaweuet keu Nabi. Hai, lôn tanyong bak droeneuh, na meulumpoe-lumpoe meurumpok ngon Nabi? Meulumpoe na meurumpok ngon Nabi? Lumpoe laén? Duh, eh? Meunyoe meulumpoe meurumpok ngon Nabi, nyan ka pasti Nabi. Sabab syaitan hanjeuet jipeurupa droe hina, nyan ka teuntèe bahagia. Ka teuntèe bahagia. Pulang mak na péng na rezeki. Neujak u Tanoh Suci mak, jak ziarah kubu Nabi. Neujak keudéh mak. Ah, meunyoe na péng, pulang nyoe mak. Nyoe mudah that ureueng jak keudéh mak. Hai jak wajib neujak umrah mak. Mudah that. Mudah that ureueng. Pulang nyoe meuhai that. Peuet manyam meuh ka leupah keudéh mak u Tanoh Suci. Ladôm tanyoe beda tu Tanoh Suci, Tanoh Mirah leupah tu. Hai, lôn peugah rahsia bak droeneuh. Peuet boh surat baca ka leupah Tanoh Suci. Neutém deungoe? Peuet boh surat. Na peuet surat. Nyang peurtama surat Waqiah. Surat Waqiah. Nyang mudah lagi. Nyang peurtama surat Waqiah. Na nyang bagaih lom leupah Tanoh Suci. Nyang keudua surat Lakoh. Nyang bagaih lom tu. Nyang keulhèe surat Umar. Nyan baca. Nyang keupeuet ureueng nyang bagaih dalam Tanoh Suci. Nyang keupeuet surat Meuh. Nah, bagaih dalam Meuh. Nyang peuet boh surat ka troh. Alhamdulillah, ka teurimong kalon kubu Rasulullah. Ha, maka neukheun lé Nabi, sibeurangkasoe jak ziarah kubu lôn, watèe lheueh wafeuet lôn, seolah-olah lagèe jak ziarah lôn watèe masa udép lôn. Sibeurangkasoe jak ziarah lôn watèe masa udép lôn, lagèe jak ziarah Allah. Sibeurangkasoe ziarah Allah, maka balasannya surga. Meunyoe sayang ngon péng, media. Uum péng. Uum péng. Ha, pulang dan suara ngon aneuk, mak aneuk jak ngon jih, hana boh teuju. Kok cuba ka? Hai bijak, mati-mati nyoe ya, ini lakoe. Nah, maka nyan mak buah nyang berbahagia. Pulang dan temu ziarah kubur Rasulullah. Ha, pulang. Nyan lom tameuseulaweuet keu Nabi pulang. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Nyan mak meutuah nyang berbahagia. Sibeurang gasoe meuseulaweuet keu lôn sigoe peugah Nabi, malaikat 10 goe geumeuseulaweuet keu tanyoe. Saban nyan. 10 goe tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 100 meuseulaweuet. 100 goe tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 1000 meuseulaweuet. 1000 goe tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 10.000 meuseulaweuet. 10.000 tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 100.000 meuseulaweuet. 100.000 tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 1 juta meuseulaweuet. 1 juta tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 10 juta. 10 juta, 100 juta. 100 juta goe tameuseulaweuet keu Nabi, malaikat 1 M geumeuseulaweuet keu awak di atah bumoe. Nyan 1 M, pane mantong meuteunèe? Miliar. Nyan pahala meuseulaweuet kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajak keu mak jinoe. Kumpul meurumpok lam padang mahsyar Nabi Adam. Nabi Adam, tulông kamoe. Pane awak lôn, lôn cupo padé beuet, oh, meunasah bulu. Ha, na ka peringati Maulud, na peurunoe dakwah malam nyan. Meutulông lôn Nabi Adam. Kheun Nabi Adam lam padang mahsyar, hai tulông. Pakon? Lôn ka malèe bak Allah. Peue jeuet? Karena lôn uroe nyan lôn pajoh boh khuldi. Ka malèe, geulakèe that geupeuampôn desya kamoe lé Allah. Hana pat peugah haba keu Nabi Adam. Jak bak Muhammad. Hai droeneuh manusia phon geupeugah lé Tuhan. Nabi Adam keuh manusia peurtama geupeugah lé Tuhan. Hana mak, hana ayah. Teuh lé gom. Toh manusia geucipta lé Allah nyang hana mak, hana ayah? Jawabannya, Nabi Adam. Manusia phon. Nabi Adam mak raya that. Ubena mak Nabi Adam, Nabi jih phon. Raya that. Geupeugah lam hadis 60 ha. 60 ha teutap. 60 ha ngon meunasah nyoe raya Nabi Adam. Ubé raya. Meunyo tanyoe ubena, ka padum. Barô bungkôh, uroe nyoe tateubiet bu tiga kabeh. Tiga goe pajoh bu 60 boh sa. Nyoe. Nyang ka bloe breuh lom, dia bego. Hai ka barô bungkôh, ka bloe breuh lom. Kalau tateubiet bu tiga goe. Ubé raya Nabi Adam. Siti Hawa meunan cit. Siti Hawa. Nah, phon Nabi Adam geupeugah kan? Dudoe geukalon lé Nabi Adam cicém ayang-ayang itu nyan lé Allah. Adam, na Hawa. Hawa geujaweueb. Na basa tanyoe, geupeugah lé Siti Hawa. Mungken geujaweueb Nabi Adam, Adam, na Hawa, meuheun geujaweueb. Kon Hawa geujaweueb. Nyang mungken Siti meuheun geupeugah. Maka mak, droeneuh ureueng inong geupeujeuet dari teuleung rusok Adam, rusok kamoe agam. Kamoe agam ka gadôh teuleung rusok di ureueng. Ka peugah droeneuh. Nah, ka teuingat kamoe. Ladôm na ureueng inong teumanyong. Hai Teungku, geupeugah ureueng inong dari teuleung rusok ureueng agam. Ma ureueng agam lé ureueng inong? Lhèe boh inong, ka lhèe teuleung rusok Adam. Ka teuingat ureueng agam. Nyan kiban jawaban. Sikrek cit teuleung rusok mak, geutek-tek lhèe. Sikrek, geutek-tek lhèe. Nah, nyoe ureueng inong dari teuleung rusok ureueng agam. Nyoe lôn tanyong ma teuka mak. Ma droeneuh ureueng agam. Meunan cit, teuleung rusok ureueng inong geupeugah. Teuleung rusok tupat peue keuwieng? Teuleung rusok tupat peue keuwieng? Keuwieng, nyang meunan ureueng inong tupat peue keuwieng? Nah, ya, dari lo. Tu orang keuwieng. Ureueng inong keuwieng. Nyang keujeuet ureueng agam, watèe karu-karu ngon ureueng inong, bèk tiga tupat, patah. Beutôi-beutôi bèk ureueng. Nah, sabab ureueng inong cit keuwieng. Takheun bak ureueng inong, droe keuh keuwieng that akai, lôn cit keuwieng. Tapi jeuet tupat teuleung rusok. Nyan aneuk muda nyang gohlom na inong, bawa lam gampông, nyan nampak teuleung rusok lam gampông. Tayong nyan aneuk dara sidroe dulu. Hai, piôh lé, bak lôn na teuleung rusok lé. Nyan nampak teuleung rusok lom. Nyang keumpat teuleung rusok, hana nyang jak lé. Nyang ureueng inong teuleung rusok. Dah. Tayong lé badan, hana pat teuleung. Jak keudeh bak Nabi Daud. Jak bak Nabi Daud, neutulông lôn. Droeneuh lagak that su. Nabi Daud lagak that su mak. Geubang lé Nabi Daud, ié teungoh ilèe teudong. Cicém deungon po bok. Ibang lé lakoe nyoe, lumo teungoh meukambang putôh lé idong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila ada ureueng gampông pun, kita meriu lah pada ureueng mikir. Oh. Azan kan? Azan. Oh, bang, tu kami okey. Betul tu nanti tu. Azan jameun nyang paleng lagak phon geuyue Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah. Nabi Bilal bin Rabah. Watèe masa Nabi, bak nyan Nabi di rumah. Cara lagak bah. Dan bank nyan, jadi, boleh bayar bank. Nyan teutuoh bank na peuté azan. Jadi, itu baru bank ureueng lampôh, nah, nama tu mau maju, malèe ngon bingung, ya bank tu. Hayya 'alal falah, Allahu Akbar. Soe nyang geuawak tamong ngon ulèe. Ulôn watèe lahé aneuk teuh. Keu lé mak dua hai na yah aneuk miet teuh azan bak jih. Sabab aneuk miet teuh lahé kan yue azan, azan piôh ngon kamat, piôh wé. Dan bèk tuan piôh, takot leubeh jreh aneuk miet. Saya lawan ulôn dah. Nanti lakoe aneuk miet jih azan. Ladôm gengsi ngon yah tuan, aneuk miet geuazan nyoe, macam mana geuazan. Hana jok bang nunggu. Até lam gampông pih hana maté, peugöt musabaqah lam gampông lomba azan pih hana jikok. Geubang aju kayaknya. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Até gui meunasah kabeh awak tamong. Dikira meukeunong ditarik lom, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Mukui meunasah lam kupiah lom. Pluh rupiah kabeh lom. Maka azan nyan Bilal bin Rabah jameun hana pakai mi nunggu. Yue ék ateueh meunara paleng lambông lé Nabi. Bilal bin Rabah keuramah, mulia that. Watèe geuazan Bilal bin Rabah dalam sejarah, watèe geuazan Bilal bin Rabah, geupeuteuka angén lé Tuhan. Su Bilal bin Rabah nyan jibèe lé angén, sehingga dideungoe lé ureueng-ureueng mandum. Adak basa tanyoe, inoe geuazan Bilal bin Rabah, trok ureueng Seumamé dideungoe lé ureueng. Geupeudeungoe lé Allah Taala bak piôh ureueng mandum. Sehingga watèe ka wafeuet Nabi, ka meuninggai Nabi, Bilal bin Rabah hana teurimong azan lé. Pakon? Takot teuingat keu Nabi. Sampai Bilal bin Rabah geupeugah lam sejarah, watèe lheueh wafeuet Rasulullah, Bilal bin Rabah geujak meurantô. Ho geujak? U Damaskus. Na teumpat Damaskus? Trok Palestina. Na teumpat Palestina? Trok Padang Tiji, mai ui. Palestina. Nah. Ya, kan? Palestina bak karu nyoe, teurimong prang-prang, na piôh-piôh prang wayang. Nah, na piôh-piôh Palestina prang. Man di awaknyan hayeu that nunggu. Nah, dak gét nyoe macam na piôh-piôh prang. Meunyoe kan piôh. Jadi dah, mak gua. Nyang di awaknyan kata, iba walaupun ya peugah gencatan senjata, nyang pun gencatan senjata ngon kafé nyan kan. Buang di salah. Dan awak Palestina lôn kata lôn kuat-kuat dah beriman. Aneuk manyak Quran. Quran lagèe. Keunong aneuk bôh Al-Quran lam keuneupie nyan awak Palestina. Troh moto bantuan. Troh moto bantuan, dua boh troh moto bantuan. Saboh moto imè bantuan. Saboh moto imè Quran. Nyan aneuk Palestina hôi troh. Saboh moto imè makanan, saboh moto bantuan Quran. Hôi troh aneuk Palestina. Quran ya troh. Nyan aneuk miet nyoe. Saboh moto bantuan makanan, saboh moto Quran. Hôi troh. Ha, makanan. Nah, nyan aneuk. Hai that awaknyan mampu. Dan awaknyan le hafé. Nyan pasukan Hamas nyang lôn kata. Pasukan Al-Qassam. Nyan di awaknyan beujeuet hafai Quran. 30 juz. Nah, kecil-kecil mah. Nah, gitu. Itu yang dapat yadam, yang macam, buat-buat dia dapat. Nah, Quran yang mana? Dia baca Quran kan? Sayang dia. Meutuléh lam Quran, "Wa ba'u bi ghadabin minallah." Nah, bak wéh hana tidong, bak ba tidong. Baca lé aneuk nyan, "Wa ba'u", wa ba'u. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ay yakhtalifun." Wa mamati ay yakhtalifun. Dibaca lé aneuk nyan, "Wa ma mati ayah telepon." Ma mati ayah telepon. Maka sikureueng-kureueng aneuk ureueng Aceh beujeuet Quran. Nah, ulôn bak deungon video nyoe sudah ada one day one ayat. Nyoe, maka Quran beujeuet. Sibangai-bangai aneuk ureueng Aceh beujeuet Quran. Nyoe, bèk neumayang. Dah. Oka nyoe. Bilal bin Rabah, geujak meurantô pat Damaskus atau Palestina. Palestina nanggroe nyang teungoh beukeucambuk peperangan. Kan ya? Drone dipeupo lé Israel. Na turi drone lé? Kon drone, drone. Drone nyan pesawat tanpa awak bisa mendeteksi di mana keberadaan musuh. Drone itu. Digantung aneuk bom. Aneuk Palestina dikheun bak ngon, hai, bak aneuk bom nyan na, nam tuléh nan lôn itu. Nam tuléh nan mak lôn, nam tuléh nan yah lôn. Nyan keuh lagi bak keukuatan iman awaknyan. Cukup kha-kha mak aneuk Palestina. Nyan aneuk mak. Ya, mak. Nyang keunong geujak meurantô Bilal bin Rabah Damaskus. Watèe lheueh wafeuet Nabi. Sehingga oleh para sahabat penduduk kota Madinah rindu that keu azan Bilal bin Rabah. Sabab watée masa Rasulullah, bak nyan geubang sabe. Gundang kayèe geuwoe, geukirém surat, han geutem Bilal bin Rabah. Karena meunyoe geubang, takot teuingat keu Nabi. Hai geupike lé karena ka geumohon-mohon lé sahabat, lé Saidina Umar, Saidina Abu Bakar, masyarakat Madinah udah woe. Mana lé Nabi? Geuazan tu? Ya, kali. Ideungoe su lé awak mandum kota Madinah. Ituri. Nyan sang Bilal bin Rabah. Itu biet bandum guna nunggu. Nanti geuazan lagi nyan. Ni tengok bang, uyan ada nasah, oh, lam rumoh. Itu biet. Nyan pengaruh that azan nyan. Nyan kata. Rupanya watée geubang nunggu, lagak that su, troh wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan inan meuteun di ladan ni. Asyhadu anna Muhammadan. Hana geukheun lé, bang rubah, bansa. Musok-musok geumoe bansa Bilal bin Rabah. Puléh bansa geutanyong lé sahabat lé ureuëng Madinah. Pakon hana jeuet neubang lé? Ilôn watée lôn kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sang-sang Nabi kheun. Watée geusebut nan Nabi, teuingat keu na, nyan lagée kiban pengaruh azan. Jadi watée taazan na lagée nyan. Watée takheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, na teubayang Nabi jih kheun. Tabang. Hana, hana. Nyan jangan tengok di jago mahal salah. Hana, hana. Mana na? Hana tanyoe taingat makna putra yang dikandung asyhadu anna Rasulullah. Lôn ék saksi keubiet-keubiet sesungguhnya Muhammad Rasulullah. Dibayangkan sang Nabi. Itu. Maka teubayang Bilal bin Rabah keu Nabi. Maka nama Nabi sangat meupeungaruh, mak, nan Nabi Muhammad. Nyang neudeungoe lé meupeungaruh bak azan. Nyang peugah peungaruh bak azan. Mungkin kadang-kadang jareueng neudeungoe. Hai mak, sibulan gasoe tanyoe kabur mata, sakét mata, udah lagi. Watée tadeungoe azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan watée nyan deuh tajaweueb azan, geupeugah, geuyue kheun, "Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad, Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Deuh takheun nyan geupeucup dua ibu jari, dua binong jaroe, geusampôh dua ujong mata. Nyan neupeugah lé Nabi, jaminan bék takheun buta meukabur han mata nyan. Nyan ubat mata. Nyan konsep Nabi. Nyan. Hana beutôi-beutôi, mak, bék tiga kubur. Nyan. Lagée peugah Nabi peureulée trang mata, sikat igoe. Kenapa? Karena hubungan urat igoe ngon mata, urat mata, toe that ngon igoe. Cuma ada peudeh, watée tadeungoe kalimat azan nyan geuyue ngon binong jaroe dua ujong mata. Cuma ada peudeh. Ipeugah lé awak lé nyoe pane, trang mata beuleueh pajoh boh wortel. Beuleueh pajoh boh plueng cawe nyan peugah. Nyang konsep Nabi nyang peudeh, konsep nyang peudeh. Nyan kalon mak meutuah. Yaitu pengaruh nama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Keuneuk peugah Bilal bin Rabah lagak that su. Meunan cit leubeh-leubeh lom, yaitu Nabi Daud. Hai lôn bantu. Jak bak Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, neubantu kamoe, droeneuh lagak that. Nabi Yusuf lagak that, mak. Cukup lagak Nabi Yusuf. Tari that Nabi Yusuf. Nyan peugah hai Teungku, lakoe lôn nyan penting bulu nyoe hi Nabi Yusuf hi. Ha, tacok kamoe. Yusuf lagak that, ganteng mukjizat. Siti Zulaikha, Siti Zulaikha Teungku wéh-wéh keu Nabi Yusuf. Wéh-wéh keu Siti Zulaikha. Sampai Siti Zulaikha ragak-ragak Nabi Yusuf, beujadeh meukawen Nabi Yusuf, beugalak Nabi Yusuf keu Zulaikha. Sama nyang na uroe nyoe Teungku cukup jai habéh pulsa ni nyoe. SMS, SMS. Lagak that Nabi Yusuf. Sehingga Siti Zulaikha sampai dikurong lam kama Nabi Yusuf. Itarék bak bajée bukak, bajée Nabi Yusuf lam likot. Tapi ya fitnah lé Zulaikha keu Nabi Yusuf. Dipeugah Nabi Yusuf cabak that tu. Hana patéh bajée-bajée nyang bukak. Tapi sidang lé raja bak watée nyan, Nabi Yusuf. Raja Yusuf, mungkin salah gata Nabi Yusuf. Han keu Nabi Yusuf. Aci neupiké lé beutôi-beutôi. Karab thok palée. Diék saksi lé aneuk manyak mak. Lam ayeuen aneuk manyak nyan. Diék saksi aneuk manyak laén. Nyang keujeuet aneuk manyak geupeugah, sikureueng droe jeuet peugah haba, gohlom troh watée peugah haba, teumasok saksi keu Nabi Yusuf lam ayeuen. Ikheun lé aneuk manyak nyan, aci kalon bajée jak, rot bukak. Nyang bukak rot keue, nyan nyoe sabab Yusuf. Nyang bukak rot likot, berarti sabab Zulaikha. Kalon teuk bukak rot likot, rupanya Zulaikha sabab. Nyoe kheun Zulaikha, nyoe galak that Yusuf, oh, beugét kheun fitnah Yusuf. Nyan, sampai ka tuha mak. Geuseumayang Zulaikha sampai bak babah pintoe ka tuha ka jeuet keunoe. Nyan kheun Nabi Yusuf, lewat di Nabi Yusuf. Oh, lewat Nabi Yusuf. Geuragab lé malaikat Jibril. Dong lé Yusuf. Peue? Peurintah Allah geumeukawen ngon Zulaikha lé. Han, kheun Nabi Yusuf, meunurot gadih nyang tem kawé, ka jeuet keuneuk. Nyan, hana jeuet keuneuk. Rupanya geupeurintah lé Allah bak Jibril, yue gusok siat Siti Zalikha ngon kayèe zaitun, rupanya lé gusok nyan mak, muda Siti Zalikha 17 thôn lom laén. Nyan. Muda laén mak, geugusok ngon kayèe. Mungken tanyoe meunyo na lagèe nyan kan, tanyoe gusok droe. Meuseu 80 thôn umu, geugusok ngon kayèe, sampai lom. Ya. Nah, sampai lom. Nah, gitu. Atrek, Yusuf. Atrek, leubeh dia, atrek, ya cok Zalikha. Geuatrek tu. Oke, kalau Zalikha, kita lagak atrek lagi. Oh, sang, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Sampai jadi kawin. Hasé geutulông Nabi Yusuf, keudeh bak Muhammad jak. Walaupun lôn lagak ruman keudeh Muhammad, jak di bak Nabi, "Muhammad, ya Rasulullah, neubantu kamoe, ya Rasulullah. Nabi awak rayeuk nunggu. Nabi awak rayeuk lam padang mahsyar. Sabab nyang ka geumusu ureueng rayeuk, na beumayang nunggu. Awak rayeuk nunggu. Di awak rayeuk hana musu ureueng kamoe nunggu. Bahaya kamoe." Watèe geumusu Nabi Muhammad, langsung geurespon lé Tuhan. Geukheun Nabi, "Hai umat lôn, peuampôn desya siat, rhung siat lam neuraka." Geutanyong lé Allah, "Soe Jibril nyan?" "Muhammad." "Awak rayeuk musu lôn." Bagaih that respon. Jadi awak rayeuk peureulèe that. Neutanyong lam musu teuh lam gampông lôn, lam musu teuh buet dan rayeuk. Meu'en kecamatan rayeuk teuh musu teuh. Nyan peureulèe awak rayeuk. Nam teuba isi nyan, kecamatan lagèe tu, lagèe tu. Nah, ini mendapat ulama mak buat. Ya, maka mak ureueng syik lôn yang berbahagia, keuneuk peugah, yaitu yang ketiga, taperingati lahé Nabi, tanyoe untuk mendapat syafaat pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lewat momentum buleuen Maulud nyang tanyoe peringati uroe nyoe mak meutuah. Reuôh reuah peurih keuringat banting tulang tanyoe, teunaga dan pikiran harta benda nyang ka tasumbangkan lé tanyoe untuk tapeurayek lahé Nabi adalah untuk ridha Allah dan untuk meureumpok syafaat singoh bak uroe kiamat bak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak meutuah ureueng syik lôn yang berbahagia, jeuem poh 12 watèe Aceh bahagian mila. Mudah-mudahan mak, perjumpaan tanyoe bak malam nyoe diberi perjumpaan rahmat oleh Allah, leubeh-leubeh pertemuan tanyoe dalam buleuen Maulud untuk taperingati uroe lahé Nabi tanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang ulôn sampaikan ada manfaat baik kepada pribadi ulôn tuan maupun kepada ureueng syik ulôn tuan, mimi dan ayah nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Mak na peureulèe bahagia, na peureulèe aneuk nyang saleh mak. Peureulèe beumakmu tanyoe gampông beuseulamat iman, beuet jaroe mak sigohlom tabeuet punggong tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wal adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma baligh maqasidana wa muradana fid daraini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmata wa ni'mata wa salamata wal afiyata wal barakata fil majlisi khassah wa fi sairil majalisi muslimina ammah bi barakati maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah desya kamoe, neupeuamphon ya Allah desya dua ureueng syik kamoe ya Allah, nyang ka neuwöng pada donya Allah, neupeuluwah kubu ureueng syik kamoe ya Allah. Hana pat laén ya Allah nyang kamoe meungadu melainkan bak Droe ya Allah. Droeneuh nyang Maha Pengampun ya Allah, nyang Maha Penyayang ya Allah. Kamoe le that-that ya Allah mengkerjakan desya kepada Droe ya Allah. Padahai kamoe ya Allah nikmat nyang selalu kamoe ya Allah mempergunakan nikmat Droe ya Allah. Maka lewat kamoe peringati Maulid Rasulullah ya Allah, dengan berkat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah, neupeuamphon desya kamoe ya Allah, neupeuluwah kubu ureueng syik kamoe ya Allah, neubri beumakmu gampông kamoe ya Allah, neupeumudah ya Allah rezeki kamoe ya Allah, neubri keukuatan kamoe ya Allah bak ibadat kepada Droe ya Allah, neubri kamoe ya Allah peuet meutinggai maksiat ya Allah nyang neularang lé Droe ya Allah. dengan berkat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilna jannata ma'al iman. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Nyoe komentar meureumpok tanyoe bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata Teungku Said yang salah, jangan dilapor ke kantor polisi. Nyoe komentar ulôn bèk dan pun buat lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada gurèe bersama yang ka lheueh geusampaikan sedikit banyak nasihat kepada geutanyoe bandum. Semoga bermanfaat kepada tanyoe ban bandum. Jadi dengan demikian, maka pada